Já, komið sæl og blessu, velkomið ykkur á Kópavogsvöllinn, framundan nágrannaslagur bestu gerð. Hér mætast Kópavogsliðin Breiðablik og HK, þetta sérst heimaleikur Breiðabliks. Þetta verður hörkuslagur, gríðaleg stemming hér í Kópavogi, búin vera þannig að farna daga. Það sem að stuðningsmenn beggja liða verið hitt upp fyrir leikinn og hérna sjáum við að stúkan tvískipt að þessu sinni. Stuðningsmenn HK og Breiðablik skipta þessu bróðulega á milli sín hérna í gömlu stúkunni. Nýja stúkan svona lokaspettunum og verður vígð því að landsmótið fer fram núna í byrjun í júlí. En það verður örugglega hörkuslaga framundan en eins og staðan er núna. Þá er HK í 5. sæti í Landsbankadeildinni með 10 stig en Blikar í 8. sæti með 7 stig. Og þessi lið hafa reynda mæst áður í fyrstu deild en þetta er í fyrsta skipti sem þessi tvö Kópavogslið mætast í Landsbankadeild í efstu deild. Þannig að þetta er sögulegur knattspyrnuleikur og liðið mættust reyndar í 6 hörkuleiki með fyrstu deildinni 2003 til 2005 og stóðu hnífjöfn eftir þær viðureignir. En hérna sjáum við mitt nýju stúkuna sem í byggingu og verður vígð þegar Landsmótið verður sett núna í byrjun júli eins og áður segir. En það er annar leikur í gangi í Landsbankadeildinni í kvöld. Víkingur mætir ía og Skagamenn voru að komast yfir með markið frá Króatana Svatomovic á 27. mínútu. Það er staðan í Víkinni, Víkingu 0, Skagamenn 1 og síðan eru tveir leikir á morgun. Keflaði Fylkir klukkan 19.15 í Bítlabanum og sannkallaður risaslagur Laugardalsvelli þar sem að Valsmenn taka á móti Íslandsmeisturum FH. Sá leikur sýndu beint á sín klukkan 8 annað kvöld og strax að loknum þeim leik eru Landsbankamörkin. Og þessari umferð, 8. umferð líkur á 15. þar sem að KR tekur á móti fram í miklum Reykjavíku slag þar sem að bræður munu berjast Teitur og Ólafur Þórðarsinir. Þannig að það verður ákaflega spennandi viðureign. Og hérna sjáum við stöðuna í Landsbankadeildinni. FH-ingar með 5 stiga forskot og Tóttur með 19 stig, Keflavík með 14, Valur með 12 og Fylkir 11. Skagamenn þarna voru að skora sem sagt. Við sjáum að HK með 10 stig, við erum unnið þrjá leiki, alla heimaleikin í deildinni. Og síðan eiga sem sagt Blikar að vera í 8. sæti með 7 stig. Þetta er nú ekki alveg rétt eins og þetta er þarna. Breiðablik er í 8. sæti með 7 stig. Þannig að fari Blikar með sigur á hólmi, fara þeir upp að hlið HK, bæði lið fá með 10 stig í deildinni. En með sigri geta HK-menn komust upp í 3. sæti í deildinni. Hver hefði nú trúað því að voru Landsbankadeildin fór á stað, því það voru nánast allir sem að, já, ég held bara allir, alla spár gera fyrir því að HK urði í 10. og næsta sæti í deildinni. Með mér í þessari útsendingu er Bjarni Jónsson sem að þekki þessi lið betur en flestir aðrir. Bjarni, þetta er náttúrulega einstakur viðburður sjálfur sér, þessi nágrannaslagur hér á Kópavogsvelli. Já, þetta fer í sögu bækurnar og þessi leikir eru alveg gríðaleg stemning í kringu þá og sem að gera svona bakvið tjöldin og það er bara ánægilegt að sjá að þau eigist hérna við kvöld og Breiðablik hefur svona, já, af mínu mati kannski sigurstranglega þessu leik en stemningin í HK-liðinu og er gríðaleg, þannig að þetta eru dálítið ólík lið engar síður sem mætast. Gaman að fylgjast með áhorfendum í stúkunni þegar hún að kallast þarna eitthvað á, en hefur þetta verið áhengjarni inn í Kópavogi og liðin hafa skipt svona stúkunni á milli sín? Nei, ég minnist þess nú ekki, en þetta er þá skemmtileg nýbreytni og því yfirleitt hefur heimaliði bara átt stúkuna og hinni verið hérna að vona völ hérna meginn, en hér er nú komin glæsileg stúka, þannig að þetta er að verða alvöru völlur. Já, þessi lið mættust árum 2003 og 2004, þá unnu liðin sinn leikinn hvort og árum 2005, þessi leikir í fyrstöldinni, þá gerði jafntefli í báðu leikjum sínum. En liðið mættist náttúrulega ekki í fyrra þar sem að Blikar voru komnir upp í Landsbankadeildina, HK nýliði í Landsbankadeildinni og hefur staðið sig framar öllum vonum og unnið alla leiki sína hér á Kópavogsvelli. Nú, Blikar hafa reyndar, já, Bjarni, þú tölum þó að Blikar og ásamt, já, hugsanlega F-æðingum hafa verið að spila hvað skemmtilegasta boltan í deildinni í sumar. Já, það er ekki vafi og það sem hefur kannski vantað að lítið upp á hjá Blikunum, það er að skora lítið fleiri mörk. En leikur þeirra er mjög heilsteyptur, liðið er vel skipulagt og það er hörku gaman á leikjum með Breiðablik. En eins vegar er hágálið svona kannski að lítið meir í stemningslið en enga síður vel skipulagt varnarlega og það verður að segjast eins og er að þeirra hafa nýtt mörki sem vel með þau stig sem þeir hafa fengið. Já, það sé að það.
En við mitt sáum blika mæta Íslandsmeistarum FA í síðustu umferð þar sem að FA hafði sigur að lokum 2-1 í hörkuleik þar sem að blikar léku feikilega vel. En hákvæmenn hins vegar lögðu Káfuringa velli með tveimur mörkum gegn engu. Og hér ganga liðin inn á velli með dómarana í broddi fylkingar. Og framundan þessi stórslagur á Kópavogsvelli, Magnús Þórisson dómari. Og Gunnar Sverri Gunnarsson og Oddbergur Eriksson hans aðstoðarmenn og varadómari Leiknir Ágústsson. Hérna ganga Kópavogsliðin 2. Háká náttúrulega hefur verið kannski litla liðið í Kópavogi og þeim leiðist nú ekki að vera ofar heldur en stóru bróðir Breiðablik í töflunni í Landsbankadeildinni. Þannig að þeir hafa gullitaki verið þess svona að fara 6 stigum fram úr Blikum og það náttúrulega alveg hreint með ólíkindum. Já, það er hræðilegt fyrir Blika að fara í slíkan júlí mánuð. Og hérna séu við Gunnar Birgisson, bæjarstjóri Kópavogi, heilsa upp á leikmenn liðana. Þetta er skemmtileg umgjörð í kringum þennan leik, hafa verið ekki annað sagt. Og þegar að þessi nýja stúka verður nú tilbúin og ég ekki nokkur vaf að Kópavogsbúinn muni fylla hana þegar að þessi lið mæta síðan aftur í næst síðustu umferðinni þann 23. september hér á Kópavogsvelli. Hver er nema sáleikur geti nú haft eitthvað að segja bæði annaðhvort á toppi eða botni, hver veit, maður veit aldrei. En forðað með beggja liða voru nú von til þess að það kæmu allavega svona 2000 manns á völlin, allavega það. Steini, með hverju liðinu heldur að Gunnar Birgisson haldi? Já, það er nú góð spurning. Ég hef bara ekki hugmynd um það. En hérna sjáum við lið Blika og í markinu stendur Daninn Kasper Jakobsen, sem kom með Ráðni Kristinn Gunnarsson, Arnór Sveit Aðalsteinsson, Stretan Gassis, Kristján Óli Sigurðsson, Arnar Grétarsson, Prins Matilda Rækomar, Magnús Páll Gunnarsson, Olgeir Sigurgeirsson, Guðmann Þórisson og Neinar Petrovits. Og þetta nákvæmlega sama lið og mætti FA-ingum í síðustu umferð, engin breyting á því liði. Og hérna svo fyrir hákvamanna, Gunnlaugur Gunnlaugsson, Markvörður og fyrirliði, sem kom með Finnur Ólafsson, Ásgrímur Albertsson, Davíð Magnússon, Stefán Jóhann Eggertsson, Þórður Birgisson, Jón Þorgrímur Stefánsson, Rúnar Páll Sigmundsson, Finnbogi Lorenz Ískveri og síðan koma úlingarnir Hólmar Örn Eyjálsson sem er 16 ára og Aron Palomares sem er 17 ára, báði fæddir 1990. Og hérna sjáum við varamenn liðana og hjá Blikum Vignir, Kári Steinþór, Guðjón Nenat, Gunnar Örn og Kristinn og hjá HK Stefán Tandri varamarkvörður Ólafur Eyþór, Bjarki Már, Kristján Ari, Ólefi Jäger og Kalum Þór Bett. Og mér sýnist að þetta sé sama byrjunlið hjá HK og lagði Káver að velli í síðustu umferð. Og hér heilsast fyrirliðarnir og Magnús Þórisson dómari sem mun dæma þennan leik og blikar sjálfsögðu í sínum grænu treyjum en hákvamenn í hvítum treyjum og rauðum stuttbuxum og liðir þetta skiptast hérna vallarhelming. En blikar hafa verið að spila þessa klassísku leika fyrir Bjarni, ekki 4-4-2 og háká eitthvað svipað. Já, þeir hafa verið að háká, blikar hafa haldið sig við 4-4-2 og háká hafa verið að spila, já, oftast 4-4-2 en hafa við líka að spila með einn framherja og svona kannski við segjum 4-5-1 eða 4-3-3, hvernig sem menn vilja kalla það. Já, þá var þessi stórslagur að hefjast og það verður nú gaman að sjá þessa ungu og efnilegu bylta í liði HK, Hólmar Örn Eyjálsson, sem er sonur Eyjálfs Sverrissonar, landsliðsþjálfara. Hann er varnarmaður og síðan Aron Palomares, sem er gríðalegt efni einnig. En þessi strákar hafa verið að vinna sig inn í lið hákámana í undanförnum leikjum og staði sem er bríðið. Hér er þessi stórslagur Kópavogsvelli hafinn, Breiðablik háká og það eru Blikar sem að byrja með látum og hirða þetta boltan. Og hér er mikil barátta. Það er Stefán Jóhann Eggertsson sem hefur hérna betur og þessi bolti, já, hann var ekki farinn út af Arnar Grétarsson. Mikill happafengur fyrir Blika að fá hann mitt síðasta sumar. Og það má nú búast til því að svona miðaðingarnir sem leikir hafa nú verið hjá báðum liðum að líka verði meira með boltan. En að hafa komin, það verið þeirra hlutskipti að vera aftarlega vellinum að verjast og beita síðan skyndi í sóknum. Og það er aukaspinna, Arnar Grétarsson sem að tekur hana fyrir Breiðablik.
hér kemur sendingin frá honum, vinna vinnandiðinn. Og hér hætt á ferðum eða hvað, nei, boltinn í fangið á Kasper Jakobsen, markverði í Blika sem stendur á milli stangana í forföllum. Ja, þetta nú Gunnlaugur. Gunnlaugsson segir fyrir gefið sem greif þennan bolta. En í marki Blika er hins vegar Kasper Jakobsen sem stendur í forföllum Hjörvar Salveigasonar. Hákomenn og boltinn út í vinstri á Jón Þorgrím Stefánsson sem búinn að spila mjög vel með hákamönnum á þessari leiktíð. Markaðasti leikmaður liðsins. Hér búið að dæma aukaspyrnu. Það hákamenn sem aukaspyrnuna Davíð Magnússon sem hefur nú vakið mikla athygli í sumar. Búinn að spila mjög vel með hákamönnum. Hann tekur þessa aukaspyrnu á Jón Þorgrím. Og hann hafði höggið við Árna Kristinn og það er dæmd aukaspyrna á Jón Þorgrím Stefánsson. Ja, Jón Þorgrím er nú einn af þessum fáu Kópavogsbúum sem hefur þorað að spila með báðum liðum. Spilaði hér í úrvalsdeildinni með Breiðablik 1995. Var þá ungur og efnilegur. Og nú er ekki til stærra hákahjarta en akkúrat í honum. Já. Meðan við ummæli hans eftir KR-leikinn. Það var ekki Guðmann. Langa sendingu innan framvöllin og upp í hornið. En þessi bolti er farin aftur fyrir og það er útspark. Það er Gunnlaugsson, markvörður Hákvamanna sem tekur það og hann kemur boltanum út á Davíð Magnússon. Og sjáum að Blikandi pressa þá hérna framálega vellinum og hirða boltan af þeim. Nina Petrovic. Og þetta er hins vegar aukaspyrna. Hákvamenn spila yfirleitt fast og láta vel finna fyrir sér. Arnar Grétarsson sem tekur þessa aukaspyrnu fyrir Blika. Hann er allt í öllu í þessum föstu leikatriðum hjá Blikum. Blikandir eru sterkir í þessum föstu leikatriðum. Hér kemur aukaspyrnan inn á víta bútinn og hér enda ferður! Og fyrsta markið er komið og verður Blikandir skorar. Og það er Kristján Áni Sigurðsson sem brýtur í sér þetta strax á þriðju mínútu. Þvílíkt drauf af byrjunar Blikum. Og eins og ég nefndi alveg þeir eru klókir í föstum leikandi. Ja, þetta er alveg hárrétt og Arnar tekur Arnar Grétarsson alveg frábæra spilnu. Vel inn fyrir alla varnarlínuna og síðan sækja þeir á nærsvæði. Og Stjáni býður salla rólegur á fjær. Og þetta er líka frábælega afgreitt hjá honum. Þetta var mjög vel gert og tekur hann bara hann í fyrsta. Og ég sé ekki hvernig hann skilur eftir en hann, þetta var frábært innhlaup hjá honum. Já, þvílík óskapurinn hjá Blikum og nú þurfa Hákvamenn hugsanlega að koma út úr skotgráunum. Marsson stemma leikst náttúrulega setur ónöndilega strik í reikninginn í þess fyrirætlanirinn hjá Hákvamönnum og hér er að Prins Rækka með fyrir Blika. Gríðarlega sterkur strákur og þetta er hins vegar útspark. Já, hann hefur vakið mikla athygli. Prins Rækka með kemur frá Sviss og þetta er mjög sterkur strákur sem að kannski vantar aðeins upp á að klára færi sín. Já, það er akkurat. Þetta er alveg líkil maður uppspili Breiðabliks. Þeir finna hann mjög ótt í fætur og það eina sem að kannski vantar svolítið grimmt í hann í teiknum og hann sé kannski meiri skora. En við sjáum að Blikarnir byrja þennan leika miklum krafti, byrja hérna undan smá vindi og ef við hugsum í síðasta leiksteini sem að þeir voru í Hafnarfirði þá byrjuðu þeir einmitt að þvílíkum kraftamót FH og pressuðu á hátt uppi og þannig að það er mikið líf í sóknarleik Blikana. Já, hákomenn og reyna að byggja hérna sókn Rúnar Páll Sigmundsson. Mikið reynslu bolti, ég kemur sendingin undan á vængnum og það eru Blika sem verjast Guðmann Þórisson. Var endan á þetta, Þórður skallar boltarinn á teginn en það sitt með skallan í burtu og síðan skot hérna yfir markið frá Hákvamönnum. Við sjáum að hinn ungi Hólmar Rönn Eyjónsson spilar reyndar þetta aftastur á miðjunni. Svona nánast svona ofan í vörninni sem þriðji miðvörður og Rúna Páll er þar fyrir framan. Já, við sjáum það að Hákvamenn eru bara að spila hreinlega 4-3. Hólmar Örn er dýfstur hérna á miðjunni og með Finn Ólafsson og Rúna Sigmundsson þar fyrir framan. Og það eru þeir sem eiga að styðja við Þórð sem er eitt hérna upp á topp með Jón Þorgrím og Aron í vangjónum. Þá koma Blikar og þetta er alveg sprettur en Hákvamenn verjast og þeir eru með fljóta stráka hérna á vangjónum. En það var Arnór Sveinn, stráka sem hefur vakið mikla athygli í sumar. Hún spila feikilega vel með Blikum.
Það er Ásgrímur Albertsson og þetta er klefulegt hjá honum. Hún finnst rækka með að plantar hann upp úr skónum eða hvað. Kemur hún í vendaði mörgum og rennir boltanum fyrir markið. Og þannig er hægt að ferðum og Gulli út úr markinu. Og hann í vandræðum en það er búið að dæma aukaspyrnu. Og ég var að fá tíðindi hérna úr Víkinni. Skagamenn eru komnir í 2-0. Og það var Svatomovur sem að skoraði aftur fyrir Skagamenn. Þannig að þeir eru að gera góða ferð í Víkina. Já, þetta er athyglisvert. Gunnleifur tekur búsparkið og það eru Blikar sem að reyna að byggja upp sókn. Út á hægri vængnum er Aron Palomares, þessi 16 ára gutti. Kottnungi strákar, þarna í Háká, en mikið efni og heitir hinn, Hólmar. Það vakti mikla athygli með 17. landslið Íslands. Það sem hann var í mitt fyrirlið, sjáum hann hér. Og það er aukaspyrna sem ákominn er Rúnar Páll Sigmundsson fyrir stjörnumaður sem fótbrotnaði nú hans illa fyrir tveimur árum. Og heldur nú flestir að knattspyrnu ferli hans var í lokið en hann er kominn aftur og bara aldrei sterkar heldur en fyrr. Hann tekur aukaspyrnuna fyrir Háká inn á vítateginn. Arnar Grefnason skallar boltan í burtu og Háká fær innkastið. Gunnar Guðmundsson, þjálfari hákvamanna. Alltaf líst nátt frábæra morangur með þetta hákvalið. En hér kemur langt innkast hjá háká og þess nú að fleita boltanum áfram. En boltinn í fangið á Kasper Jakobsen. Já, þetta var vel gert hjá Þórði að ná að flikka þessum bolta inn. En þarna vantaði náttúrulega bara innhlaupin og grækina í aðra hákvamenn. Það er Guðmann. Og Þorgrímur kemst inn í þessa sendingu, Finnbogi Lorenz. En það er Gunnleifur Markvörður sem nær þessu bolta. Gríðlega löng úrspurkin frá Gunnleifi hérna á móti í vindinum. Hólmar. Þetta er hérna í löggi við Petrovits sem er nú virkilega sterkur og skoraði stórkostlegt mark á móti FH í síðasta leik hér er hann aftur. Hann er flinkur skotmaður. Og rennir boltanum hérna út á Olgeir og Olgeir með sendingunum fyrir markið á Prins Rækoma, rennir boltanum hérna út á Petrovits og hann er með sendingun hérna vítateginn, átti bara að láta vaða markið hérna. Hvað heldur þú maður? Hann átti bara að láta vaða á markið hérna, vel spilaði á blikunum og heldur bolta vel og þannig átti hann bara að skjóta markið eins og að gera það mútið FH. Já, nákvæmlega. Þórður Birgisson, vel gert hjá honum. Hann er líka annar leikmann sem er að stíga upp úr erfiðum meiðslum. Fótbrotnaði og lentir síðan í velfjölarslysi, þannig að ýmislegt kekja á því honum, en hann er kominn aftur í slaginn og hefur verið mikill liðstyrkur fyrir þetta hákálið. Sem hann fór eiginlega í gegnum við fyrstu deildinni fyrir aðeins að vera með í raun og veru hreinræktaðan framherja, sem hann er alveg ótrúlegt afrek. Já, Þorgrímur sá að skora mörkin, hann var markaðastur í það fyrstu deildinni fyrir að með 7 mörk. Hann er einmitt markaðastur í Landsbankadeildinni í sumar, hann er búinn að skora 3 mörk. 7 leikjum. Hér verjast ákominn Stefán Jóhann sendir hennan bolta beint út af. Kristján Óli kastar inn. Gríðarleg stemning hér á Kópavogsvelli. Prins Rækomer og fær nú ekki aukaspyrnuna. Nú koma ákominn. Jón Þorgrímur reynir hann að einhverja takta sem að ganga ekki alveg upp og fín sending frá Arnari. Það var dæmi eftir Arnar Grétarsson, hann er alveg með frábæra sendingar. Inn fyrir vörnina þarna er búið að dæma rangstöðu á Prins Rækomar. Arnar og Petrovic sendir gríðarlega svona sterki stráka sem að ná vel saman að hérna með. Já, þeir eru báðið með töluverð reynslu og allt er náttúrulega miklu meiri og kunna þetta mjög vel og spila þetta einfalt og gríðalegt spil í kringu. Já, mjög mikið spil eins og þetta. Þetta er gott dæmi. Vel gert hjá Blikum. Vinna nála tvor öðrum og eru bara flottir saman að. Já, Þorgrímur sinnir varnarhlutverkinu líka vel. Hann er ekki bara flinkur sóknarmaður. En hérna út á vinstri vængnum, kannski kýst frekar að vera úti hægra meginn. En hér á Prins Rækomar skot af löngu færi. En það er yfir markið. Hann er nú enn eftir að skora fyrir Blika í Landsbankadeildinni í sumar og hann núna fengið nokkuð færi til þess að brjóta í sinn. En hver veit nema fyrsta markið hans komi hér í kvöld?
Gunnleifur Gunnleifsson fyrirliði sparkar frá markinu. Vel gert hjá Petr og Viss og hákomin og Arnar Grétarsson. Og við baráttan í honum, hann ekki dóður öllum aðum. Arnar Grétarsson, gaman að sjá svona stráka sem að snúa heim á rættunum mennskunni að þeir skuli leggja sig allan í þetta og halda áfram í boltanum. Olgeir Sigurgeirsson, hann spilað með Blikum undanfarin, já, 5-6 ár, kom frá IBVF. Kristra komar. Og það er Háká sem að fær einkastinn. Þórður. Petr að viskja boltanum á Arnar. Hann leggur boltan aftur á gasið þegar vel spilaðu Blikum, færa boltan yfir í vinstra meginn, Arnór Sveinn. Og vel gert hjá honum. Og hann ætlar bara að fara allir sjálfur en hann er nú stöðvaður af hákámönnum og hann kemur Arnar og er í mikil barátta. Og Arnar með langlega sendingu upp í hornið, þetta var frábærlega vel gert. Og þá kemur sendingin fyrir markið og Prins Rækómar. Þetta er væntanlega hóspilna, boltinn að Fimbo og Lórez. Já, þetta var flott og óvænt sókn á Blikunum. Addi vann boltan þarna og eiginlega bara gaf að blindandi bolti upp í hornið. Og þar snýri Arnar bara við. Sem var á leið tilbaka. Það er að sjálfstöð Arnar sem að tekum þessa áspytum. Já. Blikar yfir 1-0. Og Arnar tekur þessa áspytum fyrir Blika. En hér er ykkur átökum videoteknum að Magnús Þórisson dómari fara að skýrta sér eitthvað af þessu. Þórður þarna og Petrovic eitthvað að kljást. Sjáum að það þéttur pakki þarna við næstöngina. Ég raðast ég þar nokkrir og hér kemur hóspitan og hún fyrir beint í þann pakka. Og býnum við, hér er skotfæri eða hvað. Og hér kemur skotið þegar það er yfir markið. Það er Kristján Ólöf sem er alveg sjóðandi heitur hérna strax í upphafi leiks. Já, hann, þetta eru leikirnir hans sko. Hann er búinn að bíða eftir þessu lengi ef ég þekki rétt. Hörkuskot, en hann náði ekki að halda boltanum niðri. Það sveimið þá er ekki hérna einhvað 3000 manns á Kópavogsvelli í kvöld. Petrovic, síðan boltanum út á Olgeir. Það er nú kannski hans kjörstaða nú kannski meira inn á miðsvæðinu en þessi tífúl meðja sem að Ólafur hefur verið að nota hefur verið ágætlega. Hér er hins vegar gult spjald á Þór Birgisson. Og þetta er nú ekki nógu sniður fyrir Þór sem er nú mikill barátt og jást og lætur alltaf vel finna fyrir sér. Þetta er þetta spjald, Bjarni? Já, hann, þetta var algjör óþarfi hjá honum. En að Petrovic hafði boltan algjörlega og hérna, hann átti bara að vísa boltanum bara út. Út á miðjum velli, ekkert í gangi sjálfum sér? Nei, nákvæmlega. Það er svona, smá list í mönnum. Já, þetta er svona dæmi um það. Já, sjálfsögðu. Árni Kristín fyrir Blika. Já, Þorgrímur til Varnar og þá kemur Þórður og Varnar kjallaði saman og... Já, þarna var nú tvímælust brot á Árna og heppin að sleppa með þetta. Þarna braut hann alveg klárlega á Þórði sem Árni var aðeins og setni í þetta. Að Guðmann gerir þetta vel með þessi stráku virkilega vaxandi. Já, Guðmann er frábæra hæfileika í þetta og skapi kannski átt hlaupið með hann í Gunnur. Og til að lagsklettur og hér kemur sendingi fyrir markið frá Arnóri og býðir nú við. Já, Blikar verðst þessu fínbúin gerir það. Og Arnar. Og Jón Þorgrímur. Já, þeir eru þetta tveir á móti fjórum, fimm Blikum og Jón Þorgrímur. Þetta er nú peysund og greinilega. Þetta er peysund og annar var hann að stinga sér í gegn. Og það er búið að flauta og nú er allt að verða vitlaust. Jón Þorgrímur á þarna í höggi við Við Guðmann sýndist mér og svona peysutó, þetta er náttúrulega bara spjald eða ekki? Jæja, alveg tíma laust. Og hann lítur að kalla þarna, var ekki Guðmann sem að toga því hann. Og Magnús kallar bæði á Jón Þorgrím og Guðmann og reynir nú að miðla málum. Það er spjaldið. Jú, það er oft. Hárrétti á Magnús hefur velgjart hjá honum. Það var Kristján Óli sem að fara þetta gula skjöld. Já, þetta er alveg hárrétt af að Kristján Óli sem fór að dýjan og þarna byrja hann á því að róa Guðmann og Jón bara niður og gaf svo Kristján í gula spjaldi sem að var hárrétt. Já, þessi dómgæsla hjá Magnús til fyrirmyndar. En það er aukaspynda sem hafa komið nega.
og spurning hvort þið takist að jafna metin. Ég kemur aukast bara að fara Rúnari og þetta Kasper Jakobi sem að grípur þetta nú. Þetta eru fín föst leikatriði á hákáminu, þarna vantar bara svolta græðki hjá hákáminum að fylgja þessu eftir og ráðast á boltan þarna og breyta örlítið stefnunni en spinnan góð og vel gert hjá Kasper. Kasic. Og þetta eru ágætlega gert hjá blikum en hákáminu verjast og þessi sending frá Finnboga beint út af. Áskrímur og þá Palomares þessi ungi strákur hérna út á kantinum. Hann lítill og nettur en ösku fljótur. Skist að hlaupa 100 metrana á það bil 11 sekúndum. Þetta laglega gert en sendingin. Þetta nú léttur æfingabolti fyrir Gunnleif Guðlaugsson í markinu hjá HK. Það kannski lítið borað Magnúsi Páli Gunnarssyni hér í upphafi leiks. Búin að vera atkvæða mikill fyrir Blika. Sérstaklega í markaskorunni. Þetta eins og að aukaspinna. Rúmar Páll braut þarna á Ardari. Hákomin kannski svona komast aðeins betur inn í þetta bjarni. Já, þeir eru allir að koma til og hérna farnir að finna örlítið betri takt í þessu. Áskrimur hefur betur þessu skallega yfir prins Rekkomar. Palomares. Nájá, hann pressar hafðan Kasic til þess að senda henni að bóta beint út af. Þórður. Og þá Finnur Ólafsson sem líka strákur sem hefur leikið mjög vel hérna upp af leiktið. Rúnar fyrir HK. Engin ástæða. Þetta Þórður. Hvað gerir Þórður? Leggur boltan út á Palomares og hann með fína fyrirgjöf fyrir marki og það Fjón Þorgrímur. Hann takir mikið upp á hann þessi bolta, Finnur. Leggur boltan aftur á Hólmar Örn. Og Hólmar reynir þarna sendingu aftur. En hann gengur ekki upp og Blikar hirða þetta og taka aukaspinnuna strax. Arnar, hann út á Olgeir. Olgeir vill fá Magnús til sín og síðan stingur að boltan að varna upp í auðasvæðið og Gunnleifur út úr markinu. Já, þetta er beint í fangið á Gunnleifi Gunnleifssyni. Já, þetta eru svolítið erfiðir boltar að gefa stungur fyrir svona stungurbolta inn fyrir þegar að vindurinn er þetta mikill og þarna var bara feikti bara vindurinn sem fyrir. Jóhann Þorgrímur þetta stinga boltar að minna Þórð en þetta las Kasic vel. Kristján Óli og lögsending fram völlinn og þetta er hins vegar aukaspinna á Magnús Pál Gunnarsson. Þannig að velta þið fyrir okkur Bjarni hérna í síðasta leik á móti FH. Ástæðan fyrir þessi strákur skyldi nú vera að springa út núna. Já, þetta hann fékk óvænt tækifæri eins og sagði þá og prins var í banni þarna í tveimur leikjum og Magnús nýtti tækifæri frábælega og síðan hafa þeir bara spilað saman ljómandi vel eftir að prins kom inn. Já, Magnús Páll búinn að skora 4 mörk í Landsbankadeildinni í sumar. Vel gert hjá Hólmari. Ekki langt að sækja sína knattspyrnuhæfileika. Hér er hann aftur. Lætur Finn að taka boltan en það var Hólmar aftur. Þá kemur Árni Kristinn og þessi bolti og það beint út af. Það Davíð Magnússon, vinstri bakvörður HK sem kastar inn. Það eru kannski margir að hákomenn myndu lenda í enn meiri vandræðum eftir að þið neistu til að mynda Hörðum á Magnússon út sem er búin að vera lykilmaður hjá það mynda að fara ná árum markakóngur í fyrstutendinni fyrir 3 árum en þeir eru að staðið þessi vonum framar HK og það verður ekki annað sagt já, svona spútningli í dildinni jafnvel. Já, áframanlega. Þeir eru líka verið í Grimmubíðu, hér kemur prins Rekkomar og haldi höggi við Fimbo og Lóri sem hefur betur. Vel gert hjá Finnboga. Það Arnór Sveinn sem átekur þetta stutt á prins Rekkomar og hann gerir þetta ágætlega, snýr af sér Stefán Jóhann og
og hann fær auka spynuna. Chris Rekkom að byrja nú kannski ekki allt of vel hjá Blik og fekk rauða spjaldið í fyrstu umferð Landsbankadeildinni. En síðan þá hefur náttúrulega laxið með hverjum leik. En nú hætt á ferðum fyrir HK. Arnar Grétarsson mættur á vettvang með auka spynu. Markið sem Kristján Óli skoraði á 3. mínútu kominn einmitt eftir auka spynu frá Arnari. Og Kristján Óli þetta reynda líka. En Arnar leggur boltann út á Kristján en þetta fóruðu nú illa með þetta. Það var ekki nóg vel framkvæmt. Þetta var hraustleg takling á hinnum. 17 ára gamla, Aron Pálamar, bíðinu við. Hvað í gangi hér? Dæmtan á Arnur. Að klapsum boltan og Magnús leysti þetta bara með að dæma Arnur. Ég veit nú ekki hvort það var, þetta var alvarlegt. Held nú ekki. Nei, Áskrímur. Og Aron, hér þetta vel. Rúnar. En þetta nú auðvöld fyrir hinn danska Kasper Jakobsen sem greinlega hörku markvörður fyllir skarð Hjörvans Hafliðarssonar vel. Já, já, þetta strákur sem á fínan bakgrunn varamarkmaður í efstu deild í Danmörku og hann hlýtur að geta eitthvað maðurinn. Já, já, hann á leika með 21 og það sliði þetta að baki. Árni Kristín og Olgeir. Það var vel gert hjá Olgeir, hann fyrir vel með boltan þessi strákur og hann krækir hérna auka spynu. Arnar mættur eftir að vettvang og heldur nú kannski á svipuðum stað og þegar markið kom á hann. Já, þetta á mjög svipuðum stað og nú skulum við fylgjast vel með. Guðmann. Margir blikar sem fara inn í þetta þegar að spynugæðin þetta mikil eins og Arnari þá gefur þetta meiri von. Já, hér kemur auka spytan og svipar stað áður og hér skalli en þetta frammi markinn af Guðmann. Já, þarna finnst mér nú bara hákamenn dekka mjög illa. Þarna sjáum við að það voru bara þrír blikar raunverulega sem gátu tekið þennan bolta. Og eins og ég sagði áðan að þá er þetta spytna sem skiptir þarna mestu máli og vera með svona gæðu spytnara í liði sinni eins og Arnar er og þá eru þessi föstu leikatri alltaf hættuleg. Prins Rækomar. Áskrímur til varnar. Já, spilaði Blikum og nei, ekki náði nú Kristján Óli þessum bolta. Þetta sendingu frá Magnúsi Páli, þá koma HK, menn. Og þetta innkast. Já, þetta svona, þetta barningu núna. Já, við sjáum það að HK menn þó þráttur það að leikur þeirra að segja aðeins að hressast að þá eiga þær í mestu vandræðum með að komast inn fyrir vörn Blikana En þessi fjaramanna lína á Blikunum er mjög traust. Finnur. Hér HK og þá Hólmar. Hólmar spilar þetta bara einfalt. En hér við setjum sending út úr vörðinni og hann Arnar Grétarsson. Hann leggur boltan aftur á Arnór Svein. Já, já, hann bara aftur á Kasper Jakobsen. Það er ekki oft konum komið boltan í leiknum, sá danski. Það er Guðmann. Petrovits leggur boltan aftur á landarsinn Gasits. Gasits út á Árna Kristín. Á Olgeir. Kemst ekki framhjá Davíð. Bara Hólmar Örn. Já, ég dáðist að þessum kornungu piltum hjá HK. Spila virkilega vel. Gassins, já, hann yfirvegaður, snýrar sér hérna Þórð og svo leggur hann boltan hérna út á Árna Kristín. Hann stingur boltan á miðjuna Magnús Pál en þetta svolítið erfið bolti og Finnbogi Lórens. Já, þetta gerir hann harðir strókurinn, vel gert hjá honum. Já, já, svo kemur Olgeir og brýtur á honum og þetta er aukaspinna. Já, svona kannski aðeins stofnaði við leiknum en það er þvílík stemning á áhorfendapöllunum upp í stúkunni. Það er stuðningssveitin beggja liða þarna með heyrðu Lúraðarsveitina í sitthvoru liðinu en þetta er vel gert eins og það er hjá Petrovits. Það er sendinguna á Árna Kristín. Og hvað dæmir að hér? Hann dæmir aukaspinnu á HK. Já, hann dæmir aukaspinnu þarna, svolítið billegt en Þarna fá þeir þriðju aukaspinnuna og þessar tvær sem hafa komið hafa verið stór hættulegt og önnur að skapa mark. Já, sjáum að
Blikar safnast þarna við vítateigsbogann, þeir eru allir í hnapp þarna og svo svistastir eru allar áttir þegar aukaspyrna kemur samúta hérna, hér kemur aukaspyrna andari og hún hættuleg. En Hákonmenn bjarga þessu, Þórður vinstar í burtu. Gassins. Og síðan Gunnleifur Ulfsson. Og það Guðmann. Þessi bolti út af, það Finnbogi Lorenz sem setur að beint út af. Já, 26 pundu linnar af þessu leik, Breiðablik 1, HK 0. Það var Kristján Óli Sigurðsson sem skoraði markið. Og reynda að ítreka það að staðan í Víkinni, í Veruk Víkings og Skagamanna er 2-0 Skagamönnum í vil, þannig að þeir eru heldur betur rétt á úr kútnum. Hér koma Blikar. Olgeir. Það að krækja það í hóspilnu en fær engastir. Olgeir hefur nú verið drjúgur fyrir Blikana í fyrstu deildinni að skora en og reyndar skorað grimmt í eins og leikjum á móti HK. Já, það rétt. Olgeir reyndar í aðeins öðruvísi hlutverki núna en hann hefur verið. Hann hefur verið meira svona inn á missvæðinu en spila nú útlagan hægra megin í tígul miðju. Þannig að það örlítið annað hlutverk. Kasits og hann aftur á Kasper Jakobsen. Þórður fer upp á pressarann og Kasper og það búið að efa rángstöðu hér á Blikar á Magnús og Pál. Þessi leikur í áttundum fyrir sem nefndi áðan og í lokaumferðinni en þá ég þarf að segja í fyrirhjóta Íslandsmósis vinnum við hér í Jón Þorgrímur og Gassi skattaleg burtu síðan Guðmann og Aron hér með skotið en það framhjá markinu. Já. Þá í níundum ferð að þá mæta HK Valsmönnum á Kópavogsvelli sá leikur 4. júli. En 3. júli þá fara Blikar á Laugardalsvöll og sækja Framara. En það eru tveir leikir sem sagt í Landsbankadeildinni á morgun í áttundu umferð. Keflavík mætir Fylki og síðan er toppslagur á Laugardalsvelli Valur FOS leikur sem við sýnum beint á sín og síðan líkur þessari umferð með stóðsla Reykjavíkurliðana Vals og KR fram á KR segja. Hér það Prins Rakomar og leggur þetta boltan út og hér kemur hörkuskot af löngu færi frá Petrovic. En hann var nú ekki eins öflugur þarna eins og Kaplakrika í síðustu umferð. Það er allavega ekki þetta skot. Þetta var vel gert hjá Blikum og þeir eru búin að eiga margar markskot tilraunir eins og er reyndar á móti FH. En eins og svo oft áður þá eru kannski vantar að lítið meiri gæði í þetta. Það er spennandi enda á Þórð. Það blíkar svona aftur konið svolítið miður höndina út á vellinum. Arda með aukaspindina. Og býðum við hér kemur Petra Vissin. Hann missið bóttan aftur fyrir og það er úspar. Já, Blikar verið svona hafa þetta svolítið hendist í bjarnið eins og þetta núna. Já, þeir eru búin að vera tvímjölu sterkara aðlinn það sem aðverið svo leik og spila þetta af samfæringu. En hafa sem sem ekki átt neginn dauðafæri fyrir utan alltaf markið sem þeir fengu. Og leikurinn er svona þaralegandi í jafnvægi. Olgeir. Sendinguna Petra Veist, hún er ekki nógu góð. Bara Hólmar fyrir HK. Davíð og hann aftur á Hólmar. Hólmar með langa sendingu hérna út á hægri vanginn á Aron. Hann tekur ekki alveg upp. Þeir hendið þarna á Hólmar Örn Eyjólfsson. Þetta er alveg hárrétt.
Og sem fyrir endiðin aukaspinnan og hjá Blikum en nú tekur Arnar hana bara stutt og hér aðeinslega gert og það Arnór Sveinn en hann missir þarna boltan frá sér Árni höggi við Aron Palomares sem hefur betur og sendir boltan út af og sendingin hérna inn á vítateginn og það það Gunnleifur Gunnleifsson sem er kóngur í ríki sínu og grýpur hennar bolta örugglega Þessi þráttur hákámen séu aftarlega og eigi svona nokkuð í vöka verjast og þá þið kannski ekki að gefa mörg færi á sér. Og hér koma hákámen, Finnur. Já, þetta var nú Peisudóð Petrovits enn áttur og þetta aukaspinna og Finnur tekur aukaspinnina strax. Og þetta laglega gert og hér Þórður. Og hvað gerir Þórðurinn að finna skot að renni boltanum út? Og það Rúnar og hann nú hörku skotmaður eins og hann sýnt í deildinni, skoraði mitt á móti KR með frábæru skoti og þetta laglega gert hjá Finni hittir að boltana Blikum á sendingin inn að vítateginni en það Kassit sem að skata þetta í burtu og Aron Palomares að missi boltan frá sér og Blik að leysa þetta ágætlega Arnar Grindarsson reyðir boltan út á Olgeir Það gefur sér góðan tíma og það Arnar og hann út á aðri vanginn á vel spilaða blikum. Árni Kristín, halda boltanum gríðarlega vel, Petrovits. Og þessi sem þetta gistir frá Magnúsi Páli ekki nógu góð. Og þessi nú ennþá verri og Petrovits með sendingunum Prins Rækkomer og Áskrimur í bakkinn á honum og gerir það ágætlega. Kristján Óli. Arnar. Það erfitt að eiga við Prins Rækkomar. Það sterkur þessi sendingin sem hjá Kristján Óla. Bitt á Gunnleif. Þetta nú bara eitt mark. Forskot blika aðeins eitt mark þannig að þetta nú fljótt að breytast. Og Magnús og ekki við Fimboga. Gunnleifur. Guðmann, hann gríðarlega sterkur í loftinu. Hólmar. Petrovits og hér gengur bara boltinn liða á milli Þetta las Kassits virkilega vel Reyns Rækkomen nú bara fara bara sjálfur á Áskrim hann það sterkur þessi strákur og hann með skiptir yfir á Olgeir en sendingin ekki góð og það Davíð Magnússon sem fekk þennan bolta beint til sín Jón Þorgrímur og Finnur kraftur í Finni virkilega vel gert hjá honum Hann með sendingun hérna upp í hornið og já, Arnór Sveinn. Þessi ungi strákur, hann 21 árs. Hann hefur bara hreinlega blómstrað hérna, sumar. Hann átt frábært tímabil. Strákur sem getur spila vinstri bakvörð, hægri bakvörð, miðju og mjög fjölhæfur. Finnur. Aron Arnór Sveinn til varnar Þetta tveir lipri strákar og hákominn frá einhverstið Þórður hann leggur boltan hann til baka og Finnur komast betur og betur inn í leikinn og hér á hann sendinguna á Þórð og hann naut sterkur og Reyndar brautar þarna á Petrovits og Þórður nú að gæta sín en nú komið gult spjald Sóttanleikur hákvamanna Bjarni hann byggir svona mikið á því að koma boltanum á hann og svo var reyna að stinga inn á, upp í hornin Já það rétt og það ákvörð það sem hákvamannum hefur tekist mjög illa það að koma boltanum upp á hann En hann kannski ekkit sérstakur í það kannski að hlaupa á eftir boltanum og fá hann svona inn fyrir vörnina þannig að þau þurfa háka með það sem þeir þurfa að gera það að reyna að koma boltanum meira svona í fæturnar á honum og miðjumennir Rúna Páll og Finnur að koma á stiðjan. Vist Rækkomer og hér búið að við var ránstöðu, hann búið að við var ránstöðu á Svíslendingin. Tímund réttur af fyrirháleik. Líkar ennþá yfir þetta mark sem að þeir skoruðu strax á 3. mínútu skerur liðin af Kristján Óli Sigurðsson
Það var réttum að réttum stað eftir aukvæðspyrnu frá Arnar í Grindasinni, Jón Þórgrímur. Mikið eftir hákvæminn að fá hann í gang. Þetta skotar að Þórði af löngu færi og grútmátlust. En við sjáum hversu mikið þolinmæði í þessu blikalið. Þeir byrja alltaf af ráttasta manni og spila sig upp völlin. Það er ekki mikið kýlingarnar. Nei. Þá kemur Gasic. Já, þetta er við spila. Það er Arnór Sveinn og hann fær engastir. Hann er fljótur að taka engastir, kemur boltanum að Kristján Óla. Og Kristján Óli. Já, kemur sér tími í þetta. Prins Rekomar. En þetta var ekki alveg nóg gott. Nei, þarna, þetta gengur ekki nóg hratt. Þeir koma boltanum ágætlega upp á síðasta vallarþriðjunginn. Og þar ganga bara ekki hlutinir alveg nógu vel fyrir sig hjá Blikum. Þeir halda bolta of mikið og reyndar er hákávörnin alveg í fínu lagi. En Rækkumar við svolítið svona klappa boltanum. Já, klappa boltanum og þar að leiðandi gefa fleiri hákámönnum tækifæri til að koma tilbaka á dekka. En aðeins meiri kraft í sóknarleik Blikana á síðasta þriðunginu, þá held ég að þeir ættu nú að vera í betri máli en þeir eru í núna akkurat. Árni Kristín. Já, þetta er ágætlega að spila Magnús Páll. Fimbúi er nautsterkur hérna í vörninni og hann er búinn að hafa virkilega góða gætur á Magnúsi Páli sem hefur komist í líkt áliðis. Fimbúi setja sig að búinn að hafa hann eil í vasanum. Árni Kristín. Já. Það var það Prins. Það þarf að koma boltanum allar leið aftur á Sretjan Gasic, Arnór. Þetta er vel gert hjá Arnóri og hann fer hérna framhjá Aron og en reyndar kemst hann ekki framhjá Stefáni Jóhanni. Og Rúnar. Og Arnar. Ég fær Arnar nóg nægan tíma. En á, kemur boltanum á Olgeir. Petrovits út á Árna Kristín. Það var Hólmar sem er þarna aftastur eins og er þriggjarmanna miðju hjá hákamönnum en hér er Olgeir Sigurgeirsson. Og hvað gerir Olgeir? Hann heldur bara vaðasjálfur á löngu færi, hörkuskot. En Gunnleifur Vignir Gunnleifsson, markvörður hákamanna. Já, þarna sjáum við líka, þetta var náttúrulega vel bara gert í Olgeiri. Þarna kom Arna Grétarsson askvæðandi af miðjunni líka og bara pot með tánni í gegnum varnarlínu á háká. Það hafði Arna verið bara á auðum sjó. Já, báðir sendernir voru raunvíðlega á liðin tilbaka. Já. Gunnleifur. Davíð og hittir nú boltan illa. En hann leistir þetta sjálfur. Eða hvað á ég ekki þetta með Olgeir. Blikar eiga einkastir. Já, loka spretturinn hérna í fyrri hálfleik. En það er náttúrulega vandam að blika í sumar hefur verið. Þeir hafa ekki verið að klára leikið. Þeir hafa gert allt of mörg jafntefli. Þeir hafa verið að missa mitt forskot niður í jafntefli. Og þeir þurfa annað mark svona til þess að svona aðeins að fá aukið andrými. Árni Kristín með engastinn. Finnur lasa þá gætlega Árni Kristín aftur og með sendingurinn fyrir markið með fín sending og þarna var nú hætt á ferðum. En Gunnleifur kemur boltanum út á Aron. Petrovits. Það áttur að fara bara sjálfur. Hann er stöðvaður. Á Arnar. Og á Olgeir. Þetta er vel gert. Árni Kristín kemur með honum hann úti. Það er að minn. Vel gert hjá bakarunum og hinn kemur sendingin inn á teginn. Þannig að liggur nú Kristján Óli eftir þess að taklingu frá Aron. Arnar, hann er búinn að vera alveg frábær eins og leik og hikið með sendingin upp í hornið á Petrovits. Ennþá liggur Kristján Óli á vellinum en áfram heldur leikurinn. Og nú komið ákvæmunum að snúa vörn til sókn og það er Þórður og Rúnar. En svo kemur Olgeir og hann fruðmar boltanum út að þá er nú bara Kristján Óli staðinn á fætur. Já, það er náttúrulega staðinn á fætur. Þannig að náttúrulega
voru blikarnir með boltan í dálítinn tíma og áttu alveg kost á því að gefa boltan út af og gerði það ekki þráttur að Stjáni hefði legið þannig að hafa hann alltaf sjálfsögðu engin ástæði fyrir því að hákafingarnir færi að sparka þessu bolt út af sérstaklega ekki á þessu degi sjálfsögðu ekki Já, þetta aukaspyrna Já, mér finnst Finnur hann inna miðunni á háka og hann búinn að vera mjög öflugur Já, Finnur mjög vaxandi leikmaður hjá háka og hérna hefur átt alveg afburða leiki og átti frábæran leik hérna á móti KR daginn. Þannig að þetta vaxandi leikmaður og svona ósérhlífinn og fínan hraða og er að eiga bara fína leiki hérna inn á miðjunni hjá HK. Þarna sá hann eins og kónginn á vellinum, Arnar Grétarsson. Hann er alltaf í boltanum. Já. Og hann sjáu það að kann leikinn raunverulega vel, hann er alltaf þetta að gefa á hann. Þarna átti Stjáni náttúrulega bara að gefa á hann. Nákvæmlega. Samt eruð bara tveirinn að miðinni á móti þremur hangopinu. Já, þarna er... Já, þetta er eins og það raukarspilna. Stjáni er líka svolítið hnjaskall, hann vill vera svona í smá bardaga til að peppa liðið aðeins upp. Já, Kassir með aukarspilna. Fyrir blika, hann tekur þetta bara stutt og það Guðmann Olgeir, nei, Jón Þorgrímur og hann að fara að fara hérna sjálfur, Jón Þorgrímur taka sprettinn og já, þetta er hárrétt, þetta var aukaspenna Þetta er hárrétt og ég verð nú að rósa Magnúsi fyrir dómgæsturinn í fyrra álíka, hann búinn að vera mjög góður og lesa leikinn frábælega vel Jón Þorgrímur kemst nú ekki langt, ákveður snúningur hjá honum Þá koma blikar og hér kemur Prins Rækomar á fleygiferð. Áskrimur þá aldrei langt undan væntanlega. Hér kemur sendingin frá Prins Rækomar yfir á einu vanginn en boltinn út af. Já. Svona fyrir utan þetta mark sem að blika skora þá hefur sjálfsir ekki fengið mörg færi í leikinn. Þetta er alveg langskot. Já, þetta hefur verið mjög... Þannig að þó að leikurinn hafi farið kannski örlítið meiri fram á vallarhelmingi HK að þá hefur þetta verið svona jafn leikur þó manni finnist líka til svona heldur sterkar aðilinn og það er náttúrulega bara í ljósið þess að þeir hafa náttúrulega átt kannski fleiri margskot tilraunir en engar svona alfur fyrir utanmarkið Já, þetta er náttúrulega endur speglað bara svona Þeir eru ekki liðan í fyrstu deildinni hérna fyrir 2-3 ára síðan. En það eru tíðindi úr Víkinni því að Skagamenn eru komnir í 3-0 á móti Víkingi, takk fyrir. Jón Vilhelm Ágason með þriðja markið fyrir Skagamenn sem eru í banastöði. En alveg að spila og Arnar Grétarsson í slappinu gegn og gangi Arnar og hann með hörkuskot. En það eru yfir markið. Þetta var skemmtilega að spila. Þetta var frábærlega að spila. Þarna fekk hann boltan frá Magnúsi. Og átti bæði sens á að spila yfir á Prins og eins að skjóta sjálfur og valdið að skjóta. En boltinn fór yfir, því miður fyrir hann. Já, hann náttúrulega hefði bara kórunað magnaða frammistöði fyrir áleik með þessu marki. Hann er búin að vera stórkostlegur. Þá koma blikar og það er Kristján Óli. Prins, Áskrimur til varnar. Hvað gerir Prins Rækomarinn er að komast fram í Áskrimi? En Áskrimur er nautsterkur. Já, þetta var góður varnarleikur í Áskrimi og þarna hefði nú Prins mátt gera betur því að Áskrimi var nú verið að búin að lesa hana og ef hann hefði bara snúið við þá hefði kannski Áskrimur ekki lítið eins vel út en góður varnarleikur í honum enga síður. Já, já, það stegar hana virkilega vel út. Já, lokaða mínútan í fyrri hálfleik í þessum grannaslag í Kópavogi. Og hér koma hákvæmið Þórður, en hann gerst ekki langt að Arnar Grétarsson sem að það er ekki bara að sé frábæri sóknarleiknum, þarna sýndi hann frábæra takta en varnarvinnunni líka. Þarna er nú hendi undan á Aron Palomares. Þetta er nafn sem að þeir skulle leggja á minni þessi strákur. Hann er gríðalegt efni. Já, það er búið að dæma aukaspyrnu. Það er ekki innkast. Ætlaði að taka hann að Kristján Óli innkastið. Hann gefur boltanum hérna á Guðmann. En hérna misti nú Magnús Páll boltan frá sér en hér er það Petrovits og hann með sendinguna á Prins Rækomar.
Grímur. Já, vel gert í honum. Jón Þorgrímur. Ætla sig kannski svona og Jón Þorgrímur að fara svona einn. Já, þarna var ætlaði nú að koma boltanum upp á Þórð sem var komin reyndar hérna vinstra meginu. Já, vel gert þarna. Finn Ólafssyni þetta var snilda taklík hjá honum. Hilti boltan þarna. Já, Rúnar. Ekki slemt þarna fyrir Hólmar að hafa hann reynslu bolta séð við lið. Aron. Já, stinga boltana þarna til hægri á Stefán Jóhann og þetta er útspark og Hákamenn eru allt annað sáttu við þetta og þessi mínúta sem að var í uppbótartíma er liðin og gott betur. Og hér það Gassir sem að reynir langarsendingu fram völlinn. Arnar Grétarsson. Átti höggið við Rúnar og Arnar hefur betur. Arnór, Kristján Óli. En hér flautar Magnús Þórisson til loka fyrri hálfleiks og við skulum bara skipta strax yfir Arnar Björnsson. Takk fyrir, ég ætla að ráðast Ólaf Hák Kristjánsson. Ólafur, þitt mat á fyrri hálfleiknum? Já, ég er ekki alveg sáttur við hvað við eftir markið, þá vant að halda boltanum betur og dóminera leikinn. Við erum aðeins að flýta okkur mikið, við erum að róa okkur niður, spilanum á milli, láta hákamenn að laupa og slá svo til. Eitt hún fór að stara sér tap og við sáum það að hákamenn eru mjög sterki þegar þeir sækja rætt. Já, þeir vilja fara aftarlega og sækja svo rætt og við allavega framfyrir okkur að nú er ekki mark í andlitið innan tíminna, þannig að það er jákvætt. Gerir breytingar á liðinu? Nei, ekki strax, en við skerpum á ákveðnum hlutum. Takk fyrir það. Ég veit til ykkar, Steini. Já, þakkaðu við Arnar. Staðan í hálfleik, sem sagt 1-0 blikum í Vil, en Bjarni, áður við förum í auglýsingar. Þessi forusta blika verðskulduð? Já, ég myndi nú segja það, svona með gang leysins að þá eru þeir nú búin að vera svona aðeins sterkar aðalinn. Hins vegar söknum við marktækifæra og ég held að háka mennirnir hafi ekki átt eitt einasta marktækifæri í þessu leik. Þeir hafa átt einn tvö skot að marki og ef þeir ætla að vinna leikina þá verða þeir náttúrulega að gera betur og ég er nú alveg samfærður það að þeir að það verður meiri svona slagkraftur í þeim í seinni hálfleik. Já, við höldum að draga okkur hérna aðeins í hlé, síðan komum við með það helsta úr fyrri hálfleik hérna rétt á eftir. Landsbankinn. Ég hef komið sér aftur staðan hér er 1-0 blikum í Vil gegn HK og við vorum að fá staðfestar áhorfendatölur og eins og okkur grunaði eru hér á 3000 áhorfendur því að áhorfendatalan er 2196 eða réttu 2200 manns sem er nú aldrei frábært betni. Já, alveg magnað og ég held að það hefði ekki verið eins margir á leik hérna í mjög langan tíma. Já, þetta er náttúrulega búið að vera magnað stemninguna alla vikuna og undanfarna dag og þetta er svona leikur sem að Kópavogsbúar hafa beðið eftir með mikilli eftirvæntingu í allt sumar og kannski staða þessara liða með öðrum hætti að menn bjuggust við fyrir sumar eins og vek nú að hérna í upphafi leiks en hákomenn staða sér frábælega vel eru með 10 stig í deildinni og unnið þrjáleiki gert eitt jafntefli og tapað þremur og markatalan, já þeir hefur skorað bara 5 mörk í þessum 7 leikjum og eru samt með 10 stig. Já, bara nýting að vera með 2 stig á baku hvert mark sem maður skorar og hérna, það er alveg magnað. Já, þeir hafa fengið á sér 9 mörk, þeir fengu nú þarna svona byrjuðu deildina með vel og gerum við markatalan jafntefli við Víking síðan svona komið þarna slæmt upp eins og móti FH og en samt sem að réttu er strax úr kútnum töpu líka fyrir Keflavík 3-0 og fengu þarna 7 mörk í 2 leikjum þannig að fyrir utan þess að 2 leikja þá hefur vörninn haldið vel hjá þeim. Já, mjög þeir spila mjög einfalt og mjög agað og svona miðað við mannskapin sem að Gunnar er með þá spila hann bara mjög vel úr þessu og liðið í góðum höndum. Já, blikar að samanskapi, vörninn hefur haldið vel, þeir hafa fengið á sig 7 mörk í 7 leikjum og það er nú bara verið að fengið á sig 7 líka.
en Blikar hafa skorað 8 mörk og þar kannski liggur þeirra vandamál. Já, það alveg hárrétt hjá þér og þeir náttúrulega með að við markskotstilraunir þeirra þá náttúrulega er það ekkert sérstök nýting. Nei, stildist því að fyrri hálfleikur hefjist og hér eru leikmenn liðanna að ganga inn og við tókum eftir því að Bjarni hérna í hálfleik að Ólafur ég er framherinn hjá HK var að hita upp á fullu þannig að annarkvort kemur inn og strax í hálfleik eða mjög fljótlega. Já, hann kemur líklega ekki alveg strax upp að við setni hálfleiks en örugglega fljótlega því að hann fekk skilaboðum það að hita upp á fullum krafti. Hann einmitt skoraði alveg magnaða marka á móti KR-ingum hérna Kópavogsvelli í síðustu umferð. Og þegar hann vippaði boltanum með Kristján Finnbogason og skallaði sig yfir Gullu Jónsson, þetta var ótrúlegt mark hérna. Já, það er mjög líklegt að hann komi hérna inn á og þeir eru hreinlega bara að spila með tvo sendera, hugsa ég. En það kom kannski svolítið óvart að hann skildi ekki vera í byrjunni í kvöld. Já, en allavega hafa að komið þá hann til taks á bekknum ef að fara að halda þeir kannski byrja hérna setni hálfleikinn sem búið að gera í þeim fyrri. En nú leika HK menn svona eftir þessu vindi eða gólu og en nú hins vegar allt í reiðu hér á Kópavogsvelli og leikurinn að hefjast Breiðablik HK og það eru Blikar sem að byrja með boltan og ef við leifum aðeins yfir lið Blika þá er Kasper Jakobsson í markinu síðan komur Árni Kristinn Gunnarsson Aron Sveinn Aðalsteinsson Sedan Gašić Kristján Óli Sigurðsson, Arnar Grétarsson, Prins Rækomar, Magnús Páll Gunnarsson, Olgi Sigurgeirsson, Guðmann Þórisson og Neinar Petrovits. Nú hjá HK er Gunnleifur Gunnarsson sjálfsögðu í markinu. Síðan kom með Finnur Ólafsson, Ásgrímur Albertsson, Davíð Magnússon, Stefán Jóhann Eggertsson, Þórður Birgisson. En það kom kannski svolítið óvart að hann skildi ekki vera í byrjunni í kvöld. Já. En allavega hafa að komið þá hann til taks á bekknum ef að fara að halda þeir kannski byrja hérna setni hálfleikinn sem búið að gera í þeim fyrri. En nú leika HK menn svona eftir þessu vindi eða gólu. En nú hins vegar allt í reiðu hér á Kópavogsvelli og leikurinn að hefjast Breiðablik. HK og það eru Blikar sem að byrja með boltan og ef við leifum aðeins yfir lið Blika þá er Kasper Jakobsson í markinu síðan komur Árni Kristinn Gunnarsson Aron Sveinn Aðalsteinsson Sedan Gašić Kristján Óli Sigurðsson Arnar Grétarsson Prins Rækomar Magnús Páll Gunnarsson Olgi Sigurgeirsson Guðmann Þórisson og Neinar Petrovits. Nú hjá HK er Gunnleifur Gunnarsson sjálfsögðu í markinu síðan kom með Finnur Ólafsson, Ásgrímur Albertsson, Davíð Magnússon, Stefán Jóhann Eggertsson, Þórður Birgisson, Jón Þorgrímur Stefánsson, Rúnar Páll Sigmundsson, því nú hér koma HK-menn og það er Finnur. Og hvað gerir Finnur með sendingun inn á teginn? En hún er ekki nógu góð og boltinn aftur fyrir. Já, Jón Þorgrímur er hérna og Rúnar Páll Sigmundsson, Finnbogi Lórez, Hólmar Örn Eyjólfsson og Aron Pallo Mares. Leikmann nr. 26 er sá hann að rétta áðan. En svona í fyrstu síðbjarni þá spurning með eins og með Jón Þorgrím hérna reyndar en kannski komið hans framar á völlin. Það var náttúrulega komið ljós. Já, HK-menn eru með örlítinn vind í baki núna og það er spurning hvort að þetta nýtist þeim vel en svona spilandi liðið eins og Breiðablik þá á þetta nú ekki að skipta neinu stórmáli. Nei, hér er Kristján og missir boltan út af. Kristján Óli skoraði þess markið eftir þrjár mínútur og á þriðju mínútu og þetta er þriðja markið sem hann skorar í Landsbankadeildinni í sumar þannig að hann er að skila sínu heldur betur fyrir Blika. Og hér er Þórður og nautsterkur Hólmar, vel spilað hjá HK. Og Stefán Jóhann hefða með sendinguna Arnar til Varnar og Blikar bæjahættunum frá í byli Ásgrímur. Já, hann hefur búinn að svona hafa betri tök á Prins Rækomar eftir sem að liðið hefur úr leikinn. Ásgrímur Albertsson sem hefur nú spilað lengi í herbúðum HK, fór endar eitt ár til Keflavíkur þegar Guðmundur Þórðarson tók við því liði. En hér er lagleg sending frá Finn og inn á Jón Þorgrím og hann með sendinguna fyrir markið. Hvað kemur Jón Þorgrímur? Og Jón, Árni Kristinn til Varnar, hann leggur hérna boltan út og það er sendingin inn á vítateiginn og gerir vildingi föltinu í haflingum.
Þarna voru Blikar stál heppir. Já, þarna misreiknaði Guðmann boltan eitthvað og hann snérist inn fyrir og Rúnar Páll var bara ekki alveg nógu fljótur átt að sjá hlutunum. Nei, kom kannski ljós að hann miðjumaðurinn ekki framherji. En þarna, já, Guðmann, hann misreiknaði sig eitthvað. Slapp með skrekkinn, hann varð að Hólmar. Rúnar. Aron og nei, þetta góða boltanum yfir á Jón Þórgrím. Það Kasper Jakobsen, markvörður. 28 ára gamall. Petrovits. Það var Arnór Sveinn. Boltið beint á Hólmar og síðan Rúnar. Þessar sendingar í hálfkampunum þurfa að vera nákvæmari. Komum boltanum eins og Bjarni nefndi fyrir áleik í lappirnar á Þórði. Já, við sjáum það að hálfkampunum þeir eru komnir framur á völlin og pressa blikana. Þannig að þeir eru í svondum vandræði með að koma boltanum í burtu úr vörninni. Já, það er svolítið gaman að sjá það að hálfkampunum skuli færa sig framur á völlin. Þeir áttu lengst af svona vöku að verjast í fyrir áleik og hér eru mikil átök og það er Stefán Jóhann Eggertsson. Sem að fara aukaspynduna. Á, þetta er á þriðju mínútu seinni hálfleiks. Já, endur tekur sama stað. Já, það er spurningin. Og þeir eru með Rúna Pál sem er nú engin aukvissi í að taka aukaspyndur. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig þessi fer. Já. Hei. Og allt blikalið komið aftur að verjast og já, miðvörundir, hákomiðvörundir, mættir inn á teginn. Finnbogi og Ásgrímur. Rúnar Páll tekur aukaspynduna. Magnús dómari. Það er eitthvað að ræða þarna við menn. Inn á vítateignum, einhver átök. Já, hann gerir þetta vel Magnús. Yfirvegaður og róar mannskapinn. Ná góð tök á leiknum en þá kemur aukaspynna fyrir Rúnari. Og svo danski út á markinu, hann missi boltan, Kasper Jakobsen, engin aukaspindardæmt. Þannig hann má nú teljast heppin að boltin hefur dottið fyrir fætur Samherja. Og hér er að Petrovits, en vel gert hann hjá Stefáni Jóhanni Eggertssyni. Þetta var mjög vel gert hjá Stefáni, hann sá þetta löngu fyrir og gerði þetta virkilega vel. Þannig fer nú bara Kasper bara í sinni einn mann. Já, já, þeir lenda þarna saman, Samherjarnir. Kristín og Magnús og Petrovits sterkur, Arnar, hafið spilað hjá Blikum, Arnar aftur og hann með skotið og þetta er nánast beint á Gunnlaug en enn og aftur Arnar Grétarsson að komast hér í skotfæri eftir skemmtilegan samleik Blika og Gunnlaug er fljótur að þruma boltanum fram og það er Jón Þorgrímur sem að tekur hann niður. Já, Jón Þorgrímur liggur töluvert framar hann að gerði í fyrri áleik og hér kemur þessi snjalli kaffi en frábær varnarvinna þarna hjá Blikum. Árni Kristín gerir þetta vel. Og hann fær síðan innkastið. Já, þetta var flottur varnarleikur hjá Árna. Hann náði þarna boltanum af Jóni. Já, Blikar voru ekki mannmargir í vörninni að þessu sinni. Nei. Það er greinilega alveg uppbólagt að leið og Gunnlaugur fann boltana þá kemur honum strax fram í leik. Jakobsen. Boltanum á Gassit. Hákvæmi lokað svaðanum vel núna og aldrei þessu vant kemur hérna löngsending fram út úr vörninni hjá Blikum. En ekki sé mikið í því í leiknum. Arnar. Já, boltanum út á Arnar Kristinn. Það var að koma til varnar. Og þetta var slæp sendingarna hjá Guðmanni, en hann kippir setni hálfleikinn vel og þá Aron Pálo Marasins ungi strákur og það er Arnar til varnar. Það getur nú verið pappa þess vegna. Á, léttilega. Léttilega. Magnús, Ásgrímur til varnar.
Kristján, já já, þetta er rangstæða hins vegar á Arnór Sveinn Aðalsteinsson. Gaman að sjá bakvörðinn hérna komið fram og í rangstöðuna. Já já. Það var bara Róbert og Carlos hérna, það var bara sitt besta. Já, Hákvamenn byrjaði setni hálfleikinn í velbjörni. Já, það byrjaði miklu betur en þeir gerði í leiknum og ég er bara til alls líklegir. Já, Gassis og Guðmann hérna miðverðinir. Já, hann gerir vandræðum og hittir aðra á Pála Mares og Björn Þórður og hann með skotið og svo danskinn á dauðafæri og þarna sluppu nú blikar heldur betur með skrekkinn. Já, Þorgrímur var kominn inn á Martin en það var Guðmann Sýnisberg sem að bjarga þetta alveg á síðustu stundu. Það munaði nú bara að það var tveimur númeru starra skóm held ég, samvenda hérna. Já, já, þetta var frábær varnarvinna þarna hjá Blikum. Kasper Jakobsen er nú ekki haldað þarna boltanum. Þetta var þetta ferður. Já, já, það er lifnað verulegur eins og leik og ákominn eins og við sögum. Við komum miklu framar á völlin og erum miklu nærði að jafna þennan leik ákvörðast núna en Blikar að bæta við. Finnbogi. Gunnleifur. Viðri Vegaður að vanda. Guðmann. Arnór. Á kraftur í ákvæminu núna. Þeir fara í alla bolta alveg og fullu í alla taklingar. Gefa ekkert eftir. Arnór. Já, þeir verða nú að geta þessi þessu vera. Það er ekki alveg að slátra þeim. Það er Arnór Sveinn. Boltanum hann á Magnús en það var Kristján. Já, fær hann á aukaspinnuna. Það var klótt í ánum. Stefán Jóhann Eggjesson. Brönd á ánum. Já, nú er uppsett leikandrið og hákominn er undirbúið að skiptingum. Hann búið að kalla Oliver Jäger en hér aukaspinna frá Arnari. Og inn á vítapunktinn eins og ávallt áður, Hólmar innan að skanda boltann í burtu, það gengur ekki alveg upp. Olgeir í baráttunni, hvað er endan á þetta? Og hér er Kristján, hann er kominn í skotfæri og þetta er beint á Gunnleif í markinu. Já, hann vel gert af Kristján Óla. Þetta er meiri kraftið sem verið skotið. Svotan aukaspirna hér, innan við miðjum vallarhelmingi. Líka. En Gunnar Guðmundsson, sjálfari ákvæmanna, hann er undirbúið skiptingu. Árni Kristín. Á Blikar eru bara í hálfgerðu vandræða núna. Þeir ná ekki að koma boltanum í gegnum miðjunni eins og þeir vilja gera. Nei, nákvæmlega. Þeir eru búin að samt að eiga tvö fín færi í seinni hálfleik þrátt fyrir að það séu hákamenn svona sem eru heldur líflegri. Stefán. Fyrir Stefán. Já, þetta er vel gert hjá honum pabba Kristján og kemur sendingin á Aron og að reynda að koma boltanum út í hornið á Þórð. Hólmar. Og með laglega setting og dauðafæri, fínig og annaðlegs, Jón Þorgrímur Stefánsson í algjöru dauðafæri eftir gullsendingu frá Hólmari. Já, en það var bara að veifa þarna rangstöðu og en sendingin frá Hólmari var bara hrein snill, það verður nú bara að segja þetta þú er. Já, hann var annað fyrir innan, hann var búið að veifa. Hann kom að blikar, kannski vaknaði til lífs hérna síðan við þetta. Kannski vatna að byggja til lýsins í þetta, þetta er svona einhver veikjara klukka fyrir það og hér reyna að þeir sendingu Árni Kristín inn á Olgeir en ekki nógu nákvæmt. Gunnleifur. Já, vel gert þarna hjá Gassins og Rúnar og Finnur. Jóhann Þorgrímur. En Arnar Grindarson að þessu bolta og en hákvamenn hefur vinna bolta strax aftur. Já, gaman að sjá til þeirra. Það er Arnar sem að
ótrúlega hvernig boltinn einhvern veginn sogast alltaf til hans. Ja, þetta er hvernig stundin sem við blikka ekki að meta. Árni Kristín, auðvitaðspindina. Það frábær stemning hérna Kópavogsvelli, alveg mögnuð stemning, það gaman að sjá. Og hér Gunnleifur, já já, hann grípur þarna þetta auðvitaðlega, léttur hæfingar boltinn fyrir hann og hann fljótur að koma honum í leik á Aron, en hann missir boltann hérna út af. Arnór. Kristján Olli upp í hornið á Arnór og vel gert hjá honum og hann kemur boltanum hérna fyrir markið. En ákvæmenn verjast vel að vanda Davíð Magnússon. Gríðarlega vel skipulegaður Bjarni og Gunnar Guðmundsson þjálfarið er hann nú menntaður sem þýskur íþróttafræðingur. Það er nú ægi og skipulegaður yfirleitt haft í hávegum. Já. Gunnar búinn að ná frábærum árangri með þetta hákáli og... Og hér kemur skiptingin í háká og það er Ólefi Jäger sem er að koma inn á. Nú spurningi hver kemur að velli, hvort það taki Þórð út af eða taki út af miðjumann og breyti þessi 4-4-2. Já, mér finnst ekki líklegast að taki Aron út af en... Hér kemur auka sem hann er frá blíkum og dauðafæri og boltinn í stöngin og Aron er að skora og Frey Guðjón er bara að brjóta í sig. Loksins hvað markið sem hann búinn að bíða eftir í aðstöðar. Blíkar eru komnir í 2-0. Hákvæmenn voru undirbúið á skiptingu. Ákvæmenn bíða með hana. En það eru Blíkar sem eru komnir yfir og aftur kemur mark eftir aukaspindu. Já, þetta var hörk og aukaspindna þarna og það er Arnar Grétarsson enn og aftur. Þeir fjölmenna inn á nærstöngina og gleyma manninum að fjæra enn og aftur. Sama trikkið og þannig að það er svo Olger sem á skallan hann í stöngina og Prins fylgir á eftir og setur hann inn. Já, það er Þórður sem að kemur að velli og Ólefi Jäger kemur inn á þannig að þeir er náttúrulega ekki að spila þeir tveimur saman hérna frammi. Nei. Þannig að þeir held að sér vantalega það bara þeir sama leikskipulega eitthvað. Já, já, þeir gera það og setja bara Ólefi Jäger inn á hann. Þórður er náttúrulega komið með gult spjald. Þannig að maður veit aldrei svona leikjum. Já, hér eru Blíkar svona sína klarnar. Þeir hafa, eins og þau nefnt áður, verið í basli með að klára leikinn. Þeir eru búin að gera allt okkur jafntefli. Búin að gera 4 jafntefli, vinna 1 leik, tapa 2. En nú eru þeir að hrista hugsanlega Blíka af sér. Búin að lenda ákveðnu vandræði með seinni hálfleik. En þeir eru að skora og það er það náttúrulega sem að skiptir öllu máli. Já, já, þetta er Blíkar þrátt fyrir það að hákamenn séu komnir framar á völlina. Þá hafa náttúrulega Blíkar alltaf verið líklegir. Þeir eru búin að eiga hérna 2 fín færi sem er eftir svona frekar hröð upplaup hjá þeim. Þannig að þeir geta náttúrulega líka tekið hrað upplaup. Þannig að hendar þeim heldur ekkert verra að vera aðeins tilbaka og sækja hratt. Já, bæði mörg Blíka eftir aukaspunum frá Arnari Grindarsinni. Það er draumur náttúrulega að hafa svona frábæran aukaspinnuslagfræðing spinnumann innanborðs. En hákomi. Nú er spurning hvernig þeir bregðast í þessu mótlæti. Þeir eru tveimur mörgum undir og þeir eru reynda að gengi illa útivöll. Er þetta útivöll? Þetta er nú útileikunni þeirra. Þótti sé hérna heima að vella að kópa þessu lík. Já, þeir hugsa þetta bara þannig. Þeir gengu bara betur heima. Já, já. Og hér Jón Þorgrímur. Árna Kristið Varnar, Jón Þorgrímur. Það gerir Jón Þorgrímur. Og kemst upp elda mörgum og fær hóspinnuna. Já, vel gert hjá Jóni Þorgrími. Það er hóspinna sem ákomin eiga. Það er Rúnar Páll sem að tekur þessa hóspinnu. Já, þetta er... Og mikið áhvert verið ákvæmur að fá þetta annað mark ástu því þeir voru sannarlega að komast inn í leikinn. Og háká hér með hornspinnuna. Blikar undirbúið skiptingu en...
En það er að taka, láta að taka áspyrnuna fyrst. Rúnar Páll með hana. Og hér er Ásgrímur og hann með skallan. Þetta er hátt yfir markið. Það sést að vera Nenad Sivanović sem er að koma inn á hjá Blikum. Komið mitt líka inn á móti FH í síðustu umferð og átti mjög góða innkomu, mjög góða spetti. Já, hann frábær fótboltamaður, leipur tæknilega mjög sterkur og hann kæmir ekki óvart að hann kæmi hérna inn bara já, hverju líklegir, það ætla að sé ekki Stjáni, Olli. Já, það ekki líklegt að komið fyrir Kristján Emil. Já, það mjög líklegt, ekki nema þá einhver sé eitthvað tæpur. Þetta Petrovic er eitthvað tæpi, mér finnst hann vera svona frekar hlédrægur núna og það er spurning hvort að það sé eitthvað að hjá honum. Já, hér er dæmt aukaspyrna á Magnús Pál. Hlýstur hann á Hólmari. Þetta er gríðarlega mikið hefn með þessi strákur. Hann á eftir að láta mikið þessi kveði framtíðinni, þessi hann sé nokkuð ljóst. Og ég hér. Arnar tekur boltan niður og hann verður að prins og hættu nú að efla sjálfstrausti og honum að hafa skorað þetta mark. Guðmann. Ásgrímur. Á Finnbogi og hann aftur á Gunnleif. Já, Blikar eiga þetta einkast og þeir gera núna skiptingu á sínu liðin. Og það er Nenad Sivanović sem hann kemur inn á. Hann er 30 og spilar, getur spila út á vangnum og miðjunni og það er Kristján Óli Sigurðsson sem hann skoraði fyrra mann Blika einmitt sem hann kemur að velli þannig að Sivanović fer bara út á vinstri vanginn en ekki bara í hans stöðu. Jú, hann kemur bara, ég tel nú að Það svona kemur væntanlega svona nýtt blóð í þetta. Ég held að Blikandi sé að pæli því að kannski velti Óliði fyrir sér síðasta leik að hafa ekki sett hann fyrir inn á eitthvað slíkt en Alltaf sjá, markið sem að Kristján Óli skoraði og hann er kominn sem sagt af velli. Breiðablik 2, HK 0 og nú þurfa HK-menn heldur betur að spýta í lófana. Hér reyndar leikur einn leiksmaður þeirra á vellinu, Álfi Jæger. Já, hann kom nokkuð óvart að hann skipti nú ekki vera í byrjunarliðinu hjá HK. Þetta mark sem hann skoraði gegn KR var frábært og hann spilaði einmitt mjög vel eftir að hann kom inn á þeim leik. En hákominn hafa nú ekki skorað nema fimm mörk í deildinni. Jón Þorgrímur hefur nú skorað þrjú þeirra og ég eitt og Rúnar Páll eitt. Já. Guðmann. Já, nú hafa Blikar tekið marga forystu og það var vandamál hjá þeim bæði fyrir að núna halda á forystu leikjum og það verður gaman að sjá hvernig þeir svona takast af þetta. Arnar. Og Guðmann. Jafnteflin er nefnilega ótrúlega dýr í boltanum, þau gefa bara eitt stig. Krasic. Krasic sattur. Það er nú haldir að hann komið þetta nú að reyna að pressa það. Já, við erum það framar að hér kemur sending inn í vítateginn og Prins Rekkom er þarna í baráttunni. En það er hóspyrna, Stefán Jóhann hreinsar þarna út af. Það er Arnar Grétarsson sem tekur hóspytuna. Já, við sjáum að Blikandi stilla hérna upp með fjórum mönnum inn á línunni. Þremur hérna út í teignum. Og Arnar sendur svo beintandi inn í pakkan en Gullifur grípur þetta. Já, þessi bolti þarf að koma mikið, ef þeir eru svona margir inni, þá þarf þessi bolti að koma miklu meira á nærstöngina. Þetta gerði Gunnleifur vel og Það eigast til við þessir ungu piltar. Þetta þarna inn á hlaupabrautina.
Það er, því verður ekki neita, það er svona öllu léttar yfir stuðningsmönnum Blika hérna upp í stúkunni, þetta er enn Háká sem að stuðningsmenn Háká eru svona, það er missvoldið dampinn. Já, já, þetta er líka heimaleikur Breiðabliks og þeir eru 2-0 yfir, þannig að það lítur að vera aðeins meiri ljómi við þeim. Já, Finnur gerir þetta vel. Það spurning hvað, hvort að Hákamenn þurfi ekki að breyta þessu í 4-4-2 eða eitthvað slíkt, brjóta þetta eitthvað aðeins upp, því þetta er ekki að ganga eins og staðinn akkurat núna. Eða þau þurfa bara að fórna þessum tveimur miðjumönnum, þar að segja Rúnari og Finni bara að hærra upp á völlin. Það er þannig að þeir styðji enn betur við þessa þriggja manna sóknarlínu Háká. Arnór og Prins. Já. Prins tekur vel með boltanum og nei, hann missir boltan síðan út af. Já, seinni hálfleikurinn það bil hánaður. Breiðablik 2, Háká 0, mörkin í sitthvorum hálfleiknum. Ég er nú ekki ennþá fengið staðfest úrslit frá úr Víkinni en sá leikur að klárast núna og starfast að hann 3-0 sem sagt. Skagamönnum við vel gegn í Víkingi. Háká. Það er einkastið. Jón Þorgrímur með Árna Kristín í bakkinu. Finnbogi. Arnar hefur betri baráttunum með Rúnar Pál og Rúnar liggur þarna á eftir, virðist nú eitthvað að hafa meitt sig. Simanovic, Rúnar liggur eftir og þeir spynna boltanum hérna út af. Það verður svona bara Rúnar hafði bara fengið þarna krappa. En Hákamenn eru séðan undirbúa aðra skiptingu. Þeir eru nú með sterkast ráka á bekknum eins og Já, það má nefna Eyþór Guðnason og Kalum Thor Bett. Já, það er einmitt Eyþór sem er að koma inn á. Hann hefur nú verið hérna í Háká áður eitt tímabil en spila með Njarvík. Og er nú að koma inn og hann er center. Og það er spurning hvort þið farið það núna. Já, hann sem verið bara að auðlýsa eftir. Já, nú er hann margbúinn að benda Gunnar á þetta. En hann er miklu bara vitað fyrir við. Já, já, hann þekkir að stráka miklu betur. Já, já, já. Og Hákálið í bara frábærum höndum undir hans stjórn. Já, já, strákar alveg í fantaformi og hérna sjá við þegar að, já, Rúnar Páll, hann stingur henni eitthvað við. Það er nú áfall fyrir Háka ef hann fari velli, hann er algjör prímus mótor. Já, ég meina ef hann er komin með krampa núna á maður á þessum aldri þá verður náttúrulega bara að taka hann út á hreinlega og það er spurning hvort hann neyðist bara ekki til þess að taka Rúnar út á. Ég veit ekki hvort hann hefði ætlað að gera það hann tekur hann bara út af og hann er bara fer út af hérna á sjúkrabörunum og það er Eyþór Guðnason sem að kemur inn á í hans stað. Já, hann fer þarna þá beint fram og það er ekki annað að sjá hann að þetta sé hann breytast í 4-4-2 hjá Háká. Já, þá eru bara Finnur Ólafsson og Hólmar Örn sem að spila inn á miðinni á Háká. Og Eyþór fer þarna í fremstu vinglunni ásamt Ólafi Jækir. Já, þarna sjáum við Eyþór. Hér missi Jón Þorgrím út af það. Jón Þorgrím hefur engraminn komist í taktuleikinn í seinni hálfleik. Nei, Árni Hann var ekki takkað á æmið Davarna, sko. Hann er búinn búin að vera vel í bakkinn á honum og sína fína varnarleik á móti Jóni. Þegar Jón er erfið viðureign. Ég er þetta nú hendi. Magnús Viðst það sendur, en við sjáum það nú aðeins að lifnum við stuðningsmönnum Háká, það fyrir ekki að leggja árar í bát. Og Jón Þorgrímur, hann hirðir þetta boltan af leik og hvað er að gerast? Og Jón Þorgrímur er að komast í gegn og hann leggur boltan út á Jäger og hvað gerir Jäger? Hann er komin í gegn og þetta er vítaspinna, já, það er vítaspinna. Hvað er í líka gangi? Allt innu hirti Jón Þorgrímur boltan og óður balla völlin og Blikan eru gjörsamlega æfir. Hvernig gat þetta gerst? Já, mér sýndist nú bara gassins vera bara kurr. En við sáum það nú líka að Magnús var í miðju boganum þegar að dæmdi þessa vítaspinnu.
Já, en að Jón Þorgrímur allt í því, hann kom með boltan og eftir þetta klass út af miðinu og aukaspinnu. Ólafur Kristjánsson, þjálfari Blika, hann er mjög ósáttur og það er Finnbogi Lórens sýnist mér sem ætlar að taka þessa vítaspinnu. Rúnar hefði vantarlega tekið hennar. Við skulum sjá hvað er að gerast núna. Nú labbar Magnús hérna til línuvarði. Ég held að Blikarnir hefði viljað meina það að boltinn hafi verið á hreyfingu þegar hann var tekinn. Já, það er nefnilega það sem ég var að spá í. Og hérna, og það er spurning hvort hann taki þetta tilbaka allt saman. Gunnleifur fyrirliði hákvamanna í ljósi stöðu sem þessi fyrirliða. En vítaspinna stendur! Vítaspinna stendur! Það er ekki flottari þann. Við þurfum kannski að fá að sjá allan ágrandan aðeins áðan hér á eftir. Þegar að aukaspinna var tekin, mér sýndist boltinn vera á ferði en við skulum bíða allar yfirlýsingar, þangað til við sjáum þetta. Og það er vítaspinna stendur og það er Finnbogi Lórens sem að tekur vítaspinna fyrir HK. Og hann getur komið HK-mönnum aftur inn í leikinn. Og nú er það Arnar fyrir liði Blika sem að ræði við Magnús dómara og lætur hann heyra það. En vítaspinna er staðreynd, hún er ekki umflúin. Og Finnbogi tekur vítaspinnuna fyrir HK. Og Kasper Jakobsen til Arnar. Já, þetta ef hann skorar úr þessari spynnu þá hleypir hann og heldur betur líf í leikinn maður. Já, rátt að segja það. Og enn og aftur þarf Magnús að veita tiltal. Finnbogi, hann er klár, hann er búinn að bíða alllengi eftir að taka vítaspynnuna. Gunni Kári, það hefur verið á púlsinn hjá honum og Finnbogi. Þetta var markvölda í heimsklassa. Hann er að þetta að varði bóttan í stöngina og Blikar fagna sínu manni ógulega. Þetta var stórkostli markvölda hjá Kasper Jakobsen og Blikar, já, þeirra bara dótti í lukkupunni við að fá hana strók. Já, þetta var alveg frábær markvölda því að þetta var, virtist ekkit vera að hún er nú heldur innarlega þessi spynna en alveg saman, Bjarni, sjáðu þetta. Á, hann tekur skrifin bara út og tekur út og þetta er velgert hjá honum. Þannig að sjáum við þetta enn betur. Já, þetta er bara glæsilega markvarsla. Frábær markvarsla. Og já, kannski finnst Blikum réttlættinu fullnægt, væntanlega. En allavega hákominn mistónda hérna vítaspyrnu og þeir fara illa ráðu sinni. Þeir eru... Já, þetta hefði verið frábært fyrir þá að skora úr þessari spyrnu og komast inn í leikinn. Heldur betur. Og hefði kannski enn það verður alveg... Það verður alveg pott í þetta, þeir leggja allt í þetta núna og að brenna þessari vítaspinnu æsir á brennmeru. Aukaspinna sem HK fær og nú er það Finnur sem tekur að sér hlutverk, Rúnars Páls. Hann tekur aukaspinnuna og það er allt Blikaliðið kemur aftur að verjast. Og nú er spurning hvort að HK mönnum tekst nú að það svara svo bara strax, skorur aukaspinnunni, aukaspinnan er hins vegar arfast lög að hér kemur skotið og ágætið skot þarna. En það var Davíð Magnússon sem átti þetta skot og býðið þið nú við. Það var Jón Þorgrímur að gera, hann fór þarna í markmanninn. Nú er alltaf verða vitlaust og það er gullspjöld á Jón Þorgrím. Þetta fannst mér nú ekki neinn stór átök sem áttu þarna stað, en við skulum nú sjá bara hvað myndirna segja. Já, Guðspjörn, Jón Þorgrímur Stefánsson. Og eftir liggur Kasper Jakobsen, hetja Blika frá því áðan. Já, sá nú ekki þarna, en... Ég getur nú ekki verið hann að mittin eitt rosalega mikið, sko. Sérna sjá þetta. Þetta var nú ekki mikið það, eða hvað? Mér sýnist nú ekki, sko. Ég veit ekki hvar hann hefur mitt sig. Það getur vel verið hann hafi komið aðeins við hann, sko, en þetta hafi nú ekki verið neinn ekki... Já. Hann sparkar nú aðeins í hann, í olnbogann á hann þarna. Það er nú alltaf óþvarað þegar sóknar með þeir vita þeir ekki möguleika boltan að vera svona nuttan í markmanni. Það er alveg rétt, en ég held að...
Já, ég eins og treysti Magnús Fingolan til þess að meta þetta og þetta guðspjöt og loft og það er bara vantarlega verið hárrétt. Kannski þurfti Jón að geta að fara svona langt og þá er náttúrulega bara réttalítur fullnægt með því að gefa hún guðspjöld en sem betur fyrir var engin skaði af og það er kannski aðalatrið. Akkurat. Já, heldur betur líf með þeim sem leikmið því. Já, heldur betur og við sjáum það líka núna að Jón er að draga sig svona aðeins inna og í svona senderstöðuna. Og það er Magnús Páll sem að liggur hérna eins og hann hafi fengið olba í andlitið. Já, fara að hitna í kolunum heldur betur að koma á sveli. Það við það sjóðu upp úr. Hérna sjáum við þegar að byrjun og við. Já, hérna er þegar að aukaspirna var tekin. Hérna eru Blikar. Arnar og hér kemur Jón Þorgeir og hirði bara bolta. Og dómari metu þannig að Blikar hafi búin að taka aukaspirnuna. En Blikarnir voru ekki búin að taka. Svo fer hann inn. Já, þetta er allt saman svona umdeilt atvik. Það er gríðarlega harka farin að fara eftir leikinn og nú er guðspjald á Hólmar Örn Eyjálsson fyrir þetta brot. Já, gul spjöld og loft hér í kippum í seinni hálfleik. Það verður eitthvað að gera til að halda þessu niðri á þessum loka mínútum. Já. Já, já, hann fer að svolítið illa í hann. Já, já. Simonovic og Arnór. Já, vel gert já, þetta voru glæsilt yfir þér. Fína bolta með fyrir sér strákur og Simonovic er þetta er háspinna sem Blikar fá. Já. Það eru rétt rúma 10 mínútur eftir að þessu leik. Breiðablik 2, HK 0. Já, HK menn að undirbúa hérna þriðju skiptinguna. Arnar Grétarsson hins vegar sem að tekur háspinnu fyrir Blika. Hann bæði mörg Blika eftir aukaspinnu frá honum og núna já, þeir eru ekki eins fjölmyndir hérna inn á matteknum eins og áður. Hér kemur hóspinnan og skalli og þetta er Simonovic sem átti hennar skalla. Beint í fangið á Gunnleifi en Jón Þorgrímur hérna. En Gassi skallar þetta fram, Hólmar. Þetta er aukaspinna. Og þá er skipting hjá HK og það er Kristján Ari Halldórsson sem að er að koma inn á. Þetta er stráku sem er 19 ára. Já, þessi stráku kemur úr ÍR, spilaði með ÍR á síðast tímabili og hérna kemur væntanlega, þetta er kantmaður, örfættur, kemur inn á væntanlega vinstra megin og Jón færi sig kannski aðeins út hérna hægra megin eða bara þeir spila hreinlega bara með þrjá sendra sem eftir er, já, sem er alls ekki vitlaust. Aron Palomares fór að velli, búin að eiga fína spretti. Hér kemur aukaspinnan og upp í inn og vinn. Ég kemur svolítið anskútu markinu og það er brotið á honum og þetta er aukaspinna. Já, það er ekki stefna sem aldrei fyrir innan vítateiknum hjá Blikum. Já, það er líf í þessu sko. Já, sjálfsögðu. Það sé á þetta betur. Já, það virðist nú hugsanlega vera bakrýtingarna ekki, já. Já, hann kemur hann í bakið á honum og á rétti á Magnúsi. Það er Kasper Jakobsen. Hann skoður Blika. Og Prins Rakomar, Prins. Og með sendingunni fyrir þetta er rástaða. Það er rástaða að búa flöta á Nenad Simonovic. En enga síður frábær markvörsla hjá Gunnleifi því að við sjáum það að Nenad ógnar mjög hérna vinstra meðin núna og er svona framliggjandi miðjumaður, jafnvel sendir að upplagi og hefur komið líflega inn á í þennan leik. Hólmar, þá Finnur, vel gert hjá honum. Boltanum hérna á Stefán. Stefán á í höggi við Prins.
Ólafur þjálfari Blika þó bara neyra hnén, hann átti ekki til orð yfir þessari tókgæslu. Jæja, en það eru hákvæmmenn sem fá hérna aukaspinnu og Finnur. Þau þurfa að fara að skora á það sem aldrei fyrst, en hér hins vegar stöðvar Magnús leikinn, mikil átökinn á vítateignum. Hólmar þarna í höggi við Magnús Pál, sýnist mér. Það þarf að endurtaka aukaspinnuna. Aftur kemur aukaspinnan og hún bara á sama stað. Og hér kemur skotið og það yfir markið. Á, já, þetta var ágætis tilraun. Það var Eyþór Gunnarsson sýnist mér sem átti þetta skot. Nú þetta hérna, já, ágætti þurru í honum. Já, en ef þetta verður niðurstaðan þá eru Kópavogsliðin jöfn í deildinni með 10 stig. Og hér hins vegar liggur inn Blikinn að Magnús og hann fer þarna margar veltur. Já, þarna ætlaði Magnús að láta hagnaðin gilda en dæmir á þetta enga síður. Það var ljótt brot. Áskrifin var allt og seinni hennar bolta. Sjáum þetta núna, þeir beint í baki á honum og þetta er svona, já, hann bara allt og seinni í þetta allt saman. Magnús er kannan slæma bylta hann eins og hann hafði lent á bakinu eða bara hreinlega á rassinum. Já, mikið stemning hann hefur stjórnismönnu Blika. Og það er að mikið lifið fyrir á Atla Þór Jakobssyni, sjúkraþjálfara breiðablismanna síðustu mínunar. En þess ber að geta að hann gamall HK-spilari. Ættaður á Ísafirði. Já, en þetta virðist nú ekki verið neitt alvarlegt hjá Magnúsi Póli Gunnarssyni. Hann kemur vantarlega strax inn aftur. En reyndar enn Ólafur Hjálfari líka undirbúa aðra skiptingu. Hún er búin að gera eina skiptingu, búin að senda Stefanović sinn á. Hér eru Arnar. Kannski ekki alveg voru mikið af Arnar í sittnæðalegu eins og þeir fyrri, en einhver síður hann búin að vera alveg grjót magnaður í þessu leik. Það er að Kasper. Magnús og Ásgrímur, að nú fær hann spjaldið. Þetta er uppsafnað. Já, síbrotamaður núna síðustu tvær mínúturnar. Já, nákvæmlega. Já. Svo að mynda hérna, þegar hann í bakkið á honum. Og það er Arnar Grétarsson sem að tekur aukaspinnuna fyrir Blika. Fáum þriðja mark Blika eftir þriðju aukaspinnu Arnars. Það er stóra spurningin, Ásgrímur með eitthvað spjald fyrir þetta brot. Aukaspinna frá Arnari og hér ætti að ferðum á hér. Magnús með skoti, það er fram hjá markinu. Já, þarna var Magnús svolítið gráður, enda búin að gera fjögur mörk í deildinni, en það gafst ekki að leggja bara út á Petrovits aftur og láta hann skjóta því. Magnús var mjög erfiðri aðstöðu til að skjóta þarna. Já, þarna koma hákvamenn. Ég er með sendingun á Jón Þorgrím og sendingi frá honum fyrir markið, ekki nóg góð að boltinn aftur fyrir. Já, þessar skiptingar hjá HK var kannski ekki breytt svo miklu. En allavega það er skipting hér hjá Blikum og verða ekki Gunnar Örn Jónsson sem er hérna að koma inn á. Jú, Gunnar Örn Jónsson kemur inn á og það er Prins Rækoma sem kemur á velli og hann einmitt skoraði annað mark Blika í leiknum og það var fyrsta mark þess í Landsbankadeildinni og þungu fargi honum létt. Það er nokkuð ljóst og Gunnar Örn fer það bara beint í fremstu víluna, ekki? Já, hann fer beint. Það er Gunnar er svona kannski meiri kalltýpa en eldfljótur. Já. Það var að Finnbogi og skerfileg mistök hjá honum og hér gera Magnús inn í sendinguna. En Gunnleifur varði þetta síðustu stundu. Já. Það var einn skot fyrir HK-muna. Gunnleifur var vel vakandi þarna í markinu. Arnar
Petrovic. Það gerir hann vel með sendingun inn á vítateginn, fín búið skattar í burtu. Olgeir. En Háká með vinna boltan aftur, Hólmar sem er nú búin að vera einn besti maður Háká í næstu leik, það sem engin spurning. Hólmar aftur. Og þá boltinn út á Stefán. Hvað gerir Stefán? Þeir eru að komast fram hjá Sivanović og Stefán. En frábær var það að vinna hann að Sivanović. Stefán aftur. Ná reyndir að snúa hann aftur af sér, en Stefanović hefur betur. Þannig að sjá þarna þessa sendinga aftur var Finnboga. Þetta er nú alveg hræðilega kæruleysisleg sending tilbaka. Já, á innkastið, langt innkastið á Háká. Og við nú með skotværi, hengjum við skotið, en það er hátt yfir markið hjá Háká. Kristján Ari Halldórsson sem áttu þetta skot. Það sjáum við Ólaf Hjálfara blika. Já, hann getur verið sáttur við sína menn í þessu leikvenni. Já, já, þeir eru búin að spila þennan leik af miklu öryggi, finnst mér. Og, eru að vinna hérna bara sangjarta sigur. Já, Ásgrímur. Síðan boltanum ekki langt í burtu. Olgeir. Finnur gerir þetta virkilega vel. Já, hann er flinkur strákur. Kristján Ari Halldórsson. Þá sendi ekki inn á vítateginn og þar er Magnús. Leggur boltan út og hér kemur skotið! Þvílíkt mark hjá Blikum! Þvílíkt mark hjá Olgeir Sigurgjörnsson sem skorar enn og aftur gegn Háká. Hann er búinn að raða mörkunum gegnum undanfærin ár. Og hér er hann heldur betur að tryggja stigin þrjú fyrir Blika. Stórkostlegt mark hjá Blikum. Og þeir eru gjörsamlega að slátra hérna grönnum sínum í Háká. Já, þeir eru búin að spila þannig líka mikið liðið við hún og þetta er náttúrulega bara frábælega gert. Og það er Magnús Páll sem leggur þetta óingjað þarna. Og Olgeir smell hitti boltan og það er greinilegt að Olgeir undirbýr þessa leiki við Háká vel. Þetta er fyrsta markið sem Olgeir skorar í sumar. Hann er búinn að vera drjúgur fyrir í Blika. En eins og þetta er nefnt í fyrri áleikinn þá er hann kannski að spila í annari stöðu en við gert sem er út á vængnum. En hann er búinn að brjóta ísinn hérna og virkilega vel útvart skot hjá honum sem að Gunnleifur réð einfaldlega ekki við. En ákomin og já, þetta er 90 mínútur liðnar og 4 mínútur í uppbótartíma. En þetta er náttúrulega búið spil fyrir Hákamenn. Blikar eru hér að krækja sér í 3 dýrmannstig í Landsbankadeildinni. Þetta er reyndar aðeins annar sigur þeirra í deildinni í sumar. En þeir fara upp í 10 stig þá eftir 8 leiki með jafnmörg stig og Háká. En markatala Blika er nú töluvert betri. Þeir Blikar þá búin að skora 11 mörg í deildinni, fá þessi 7. En Háká þá búið að fá þessi 12 mörg, skora bara 5. En það sem að Skagamenn unnu Víking, þá voru Skagamenn komnir upp í 11 stig upp á hlið Fylkismanna. Og Háká og Blikar eru þarna í 6. og 7. sæti hlið við hlið. Og þá kemur þriðja og síðasta skipting Blika í leiknum. Og það er leikmaður númer 14, Guðjón Pétur Lýðsson, sem að kemur hérna innan fyrir Magnús Pál. Já, Guðjón held ég að við komið úr Haukum, spilaði þar í fyrra, miðjumaður upplagi og kemur hérna og blikkar svona kannski að slaka aðeins á sóknarleikum og leifa mönnum að fá leik og svona, þannig að þetta er bara mjög öruggt. Já, Kópavogur vörður málaður grænn, allavega fram á haust, því að já, Það er einmitt framsóknarmaður formað á knattspyrnudeildar Breiðabliks, þannig að hann er glánaður með það. Þetta er aukað spyrna og hér liggur Kristján Ari óvígur eftir. Náttúrulega Hákamenn höfðu tækjafeldi þess að minkað muninni 2-1 þegar þeir fengu þessu umdeildu vítaspyrna sína.
Það er nú breytt leiknum mikið þegar þeir eru skorað en þeir var refsað fyrir það að nýta ekki vítaspyrnuna og hér kemur Kasper Jakobsson út úr markinu og slær boltann í burtu. Og hér er Ólafur Jæger. Og hann fær aukaspyrnu, já. Hann fær hérna aukaspyrnu. Já, þetta var búið að vera þessi var uppsöfnuð. Já. Það var búið að lendi hérna svona fjórum sinnum í svona, eins og maður segir, hérbyrg klafsi. Þannig að hann hafi það fyrir rest að fá aukaspyrnuna. Já, Guðjón Pétur brutt á honum en nú er tækifæri fyrir hákvamenn. Kristján Ari hérna með boltan og líka Jón Þorgrímur. Jón Þorgrímur og þetta bara beint í varnarleikinn. Og Kristján og þessi, já já, þetta er Það svona ekki á tótt í þessu hjá hákvamönnum. Já, já, þeir eru hafa játað sig sigraði hérna og Það nokkuð ljóst og stuðningsmenn blika bara hamförum upp í stúkunni. Þeir eru yfir sig hamingjusamir að leggja háká að velli. Þetta er aukaspyrna, já, því að þessi tvö nágrannalið hafa mæst við hafa var nú líka lent í ákvörðu vandræði með HK. Simonovic, já já, hann þeir bara hætta sjálfur og þetta er skemmtileg setting, hann ekki rástaða. Og þá er Arnar. Já, hann missir þetta boltan af þessu sinni. Jón Þorgrímur. Og boltinn af Arnari og út af. En þessar fjóra mínútur eru liðnar og hér flautar Magnús Þórisson til leikloka. Það eru Blikar sem eru kóngar í Kópavoginum. Þessa dagana þeir leggja HK á velli með þremur mörgum gegn engu. Afar samfarandi, frábær sigur hjá Blikum og bæði lið jöfn nú í deildinni með 10 stig. Bjarni Jóhannsson, 3-0. Kannski of stórt er einhvað þessu mjög sangjætt. Já, mjög sangjætt að mínu mati og mjög margt blikarnir hafa yfirburði, ekki kannski yfirburði en spiluðu hennar leika mikið með klugurki. Og við skulum skipti yfir Arnar Björnsson. Já, takk fyrir það Ólafur, fyrir það vista til hamingju með sigurinn. Þetta var nokkuð þéttur leikur af þínum mönnum í kvöld. Já, samanlegri því að við hérna börðumst vel og vorum mun skynsamir í nýtingu færa heldur en við vorum í síðasta leik til dæmis. Hvað gerðist þarna í aðdragandanum á vítinu? Já, sko, það sem ég var nú óhress með sko, var það að hann dæmir aukaspyrnu, hann hleypur áfram upp völlinn, snýr baki í það sem er að gerast eins og ég sé þetta. Arnar ætlar að koma boltanum á réttan stað, mér fannst boltinn vera rúllandi þegar Arnar tekur hann og þá tekur Jón Þorgrímur boltan, þannig að í fyrsta lagi er dómari með baki í það sem gerist, í öðru lagi fannst boltinn vera rúllandi, þar að landi er það ekki réttmætt tekin aukaspyrna. Svo fara þeir upp, en það sem gerist sunni teig og svo harfi, það er víti, það er brotið á manninn. Engin mótmæli gegn því, það var einungis þessi aukaspyrna sem ég fannst furðuleg að þeir fengja að stela. Tveir 3-0 sigrar hér á þessum velli, hljóta nú að efla aðeins baráttu andan í liðinu. Ég sko, baráttu andan er búinn að vera mjög góður í liðinu í gegnum allt mótið og strákarnir voru að uppskera núna og við vorum að uppskera núna þar sem að við höfum átt skilið í fleiri leikjum þetta. Arnar Grétarsson með óhemju góðan leikjum. Já, Arnar Grétarsson er bara einn af allra bestu miðjumönnum í deildinni í dag og það eru margir góðir en hann gefur þessu liði svo mikið sem leiðtogi og róar þetta niður og hefur góða mann við liðin á sér í betra út sem er svona aðeins fljótar heldur en Arnar, en Arnar gefur okkur mikið. Hollendingur búin að skora og brjóta ísinn? Já, hann var að brosti hringinn að loksins. Ég hef trú á því að það detti fleiri inn hjá honum í næsta leikinn. Þannig þú ert bara fyllilega sáttur með stöðuna eins og hann er núna? Já, sko, ég er mjög sáttur við spilamennskuna. Nú erum við konur upp í 10 stigin og við þurfum að bæta okkur aðeins til að vera pari. Takk fyrir það. Takk. Já, við ætlum að reyna að ná í Gunnlaug Gunnlaugsson. Hann er að koma, hann er í viðtali hér hérna rétt hjá okkur en hann kemur eftir andartak. Gunnar þjálfari hákámanna er einnig vantalegur og við skulum athuga hvort að Gunnlaugur er ekki að koma. Hann trítlar hér yfir. Gunnlaugur 3-0, ekki það sem að þú ætlaði þér í kvöld. Nei, þetta er bara svona við hérna fyrirleikurinn var slakur og fengum mark snemma á okkur og áttum erfitt uppdrátt að fannst mér í fyrirhálfleik. Heldum ekki boltanum nóg, vorum að nota margar snertingar og svona. Meðan seinni hálfleikurinn miklu betri í okkur.
óöfnir að setja ekki mark, við fáum víti sem við nýtum ekki og svona. Þetta dettur bara stundum svona, það komið leikir eftir þennan. Ykkar lakkast þið lengur til þessa? Nei, ég get ekki sagt það. Ég fyrir hálfleikurinn kannski með því slakara sem við höfum sýnt, en mér fannst seinni hálfleikurinn allt í lagi. Í góðum takti þar til að þið fáið ykkur annað marki? Já, akkurat, eins og þú segir. Og já, meira að segja eftir að fáum annað marki þá hérna, ná að skjápa okkur hérna eitthvað og fáum víti og það verða það frábærlega og svona er þetta bara. Þið eru með jafnmörg stig á Blikarnir þannig að þið þurfum ekki að vera neitt óvalega óanægð með það sem búið er. Nei, ég meina maður hefur tapað fótboltaleikjum áður og maður svona grenjar þetta í kvöld og svo tekur bara ný dagur á morgun. Takk fyrir. Og þú maður ná í þjálfara hákomana. Gunnar búinn að ná frábærum árangri með þetta lið, hann ekki tilbúinn til þess að hlusta það kannski núna. Hann hafði náð frábærum árangri með þetta lið. Gunni, þetta var ekki alveg það sem að þú ætlaðir í kvöld. Nei, engan veginn. Við ætlum að gera mun betur heldur en þetta og hérna, alls ekki sáttu við þetta. Fyrir áleikurinn, þið virtu svona vera eftir svona lengi framan. Algjörlega og okkur gekk mjög illa að halda boltanum og hérna, þannig að fyrir áleikurinn var frekar dapur hjá okkur. Náttúrulega fáum marka okkur snemma og komumst einhvern veginn aldrei í gangi í fyrri hálfleiknum en síðan seinni hálfleikurinn að þá komum við mun grimmari og ákveðnari til leiks og það vantaði hæslumunin á að komast inn í leikinn. Þið virtust vera að ná jöfnunumarkinu þegar að Blikarnir skora. Já, því miður og bara alveg eins mark í fyrri hálfleiknum, fáum svipa mark á okkur og það var orðið mjög erfitt en strákarnir héldu áfram og reyndu. En svona aðdragandann að vítaspyrnunni, hvernig sást þú þetta? Já, í rauninni sko, ég sé bara breiðablismæðurinn sparka boltan frá sér og Jónsi náttúrulega bara heyrði boltan. Auðvitað. Að sjálfsögðu. Og ég menna, svo náttúrulega komast þau bara í gegn og það er brotið á manninum og það er vítaspyrna. Ég get náttúrulega ekki metið það hvort hann hafi tekið spyrna eða ekki, sko. Það verður náttúrulega dómarinn að meta það. En fyrri hálfleikurinn þessu Kópavogslag, þið eru undir þegar það kemur að ykkar heimaleik hér á þessum velli og þú ætlar örugglega að hefna þeirra arma. Það alveg klárt að hérna það náttla bara fyrir hálfleikurinn búinn í þessu þannig að hérna við þurfum að gera mun betur en í þessum leik í þeim leik og við gerum það. Ég klárði. Takk fyrir það. Takk sömuleiðis. Og sennilega erum búin að missa ætlaði mér að ná í Arnar Grétarsson en yfir til ykkar á meðan við skulum sjá til. Takk fyrir það Arnar Bjarni einhver vetabæta. Já ég Blikarnir eru bara vel að þessu sigri komnir og byrjuðu leikinn af miklu meiri krafti heldur en hákamenn og sem gerði hákamönnum mjög erfitt fyrir að ná sér á strik og síðan spiluðu fyrir þetta af miklu öryggi þrátt fyrir það að hákamenn hreystust örlítið í seinni hálfleik. Já, 3-0 fyrir Blikum og það var Kristján Óli sem að skoraði fyrsta markið og síðan var það Prins Rækoma sem að skoraði annað markið og Olgi Sigurgeirsson skoraði þriðja markið og við skulum kannski sjá úrslitin í leikjum kvöldsins og sjáum þetta Víkingur 0 IA 3 og góður útisigur hjá Skagamönnum Breiðablik 3 HK 0. Leikirnir á morgun Keflavík Fylkir 19:15 Valur FH sannkallaður risaslagur og sáleikur beint á Sýn og Landsbankamörkin klukkan 10 annað kvöld og síðan á fimmtudaginn KR Fram. Staðan í Landsbankadeildinni er þannig. Eftir leikina í kvöld við sjáum að Breiðablik og Hákaður þarna eiga nú vera með 10 stig bæði lið. Þetta nú ekki rétt. Breiðablik að vera með 10 og Háká 10 og Skagamenn þarna komnir upp í 11 stig. En við förum að ljúka sérna frá Kópavogsvelli. Frábær leikur á Kópavogsvelli hér í kvöld þar sem að Blikar fóru með Sigur Hólmi. En við þökkum kjærlega fyrir okkur. Verið sæl.